Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hm, bo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cu ne, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solucion pa nos nacion. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e huevo, no gusta e bacon, hasta sausage. E suse, e pancake o. Shita pa ta sende, completo, hente, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No TVO, breakfast di Wendy's. Shete pa esun, e mihó breakfast na mundo, Wendy's tine. Tur dia Eusebio ta biba ku hopi dolor. E ta biba den un penshun chikito ku no ta alkansá. Eusebio ta un diabétiko. E a pèrdè un pia i e otro ta hopi infektá. E no por paga pa e remedinan pa aliviá su dolornan. Gobièrnu stòp di paga pa esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un rekuerdo konstante ku pa gobièrnu Eusebio no ta importante. Ora gobièrnu nenga bo remedinan ku bo mester i laga bo den dolor, ta tempu pa nos bòlta op kos. Nos tin un tim i nos tin un plan pa oumentá e plaka di penshun ku 50%, perkurá pa kada siudadano haña e remedinan ku nan mester. Ta tempu pa un gobièrnu nobo ku no ta bandoná nos hendenan. Ban bòlta kos ku fe, speransa i amor. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, loto. Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac. you wanna. Multi X Lucky 3. Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bonga online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba, e poder di un comienso nobo ta biba den nos. Laga nos uni y vota pa nos futuro. Ooh yeah Mi futuro, bo futuro yeah We voting again, it's time for the change Look out for the future, futuro going work till morning Work till morning, cause the island need a change Yeah, we ready, we ready to vote yeah We gon' need your vote, we gon' need your support Take your time, be wise, with this team till the top Waka water election, ta consciente vota bon Nos tur ta bay, nos tur ta bay vota wo Nos tur ta bay vota futuro Pa innovacion nos ta vota futuro E futuro ta den bo man, un miho mañan Bo futuro e ta, bo futuro e ta Dia 6 nos tur ta bay vota futuro Sali ban nos tur ta bay vota futuro E futuro ta den bo man, un miho mañan Bo futuro e ta, bo futuro e ta. Dia 6 di december, vota futuro. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Boso mi ta kòrda e tempu ei proactief m'a bai Merka, m'a bai Miami. Ora mi yega Miami, kasi Miami ta den lockdown. M'a bai bisa Carnival Cruise Lines, m'a bai saka Royal Caribbean, m'a bai saka Norwegian. M'a bai papia ku nan pa bisa, ey bo sa nos ta open for business, nos ta bai habri, boso ta willing pa trese algun turista pa nos? M'a yega e Main office bill di Royal Caribbean, un office cu on a given day tin 3000 empleado ta traina. Bon, literalmente, ami ke CEO so. E guy mes a sirbi mi awa, coffee, ami cu net. No tin staff pa traha. Niun, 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 niun hende. Anto e guy bisa mi tempo, e CEO bisa mi, abos ta prome destination den henter Caribe ka bin cerca nos, bisa nos pa bin back. Ma bay Carnival, mesun experience. Ma bay Norwegian, mesun experience. Anto, listen to this, nan bisa mi, si bo haci esey, Anto e bai malu, no konta riba nos. Entonces ke a bisa esaki? Hulanda. Ke men, si e situashon eskalá na Aruba. Ku bira pió. Anto kos bira pió. Top power out. Sí. Anto bo mester nos ayuda pa mas personal. Lubida. Pasobra bo ta tumando riesgo. Anto nos a tuma e riesgo i danki Dios el a resulta positivo. Ku danki na esei mi ta kere Aruba su turismo pick up, bounce back, bounce forward ku awe mi ta kere nos ta un di destination mas successful despues di e pandemia. Aruba feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe, awe nos ta djaluna, y naturalmente nos kier agradeci Dios pa un otro dia, deseando bo un bon siman, nos ta apenas algun dia leu, djesun dia leu for di eleccion, dia di eleccion. Laga nos un biaha mas prepara bo pasobra awe cushina di Tucu ta cera merdia, e ta cera awe pero seis pa dies nan ta habri awe tardi. Cushina di Tucu ta habri seis pa dies pa bo busca bo basket etc. Prepara bo, awe nan ta cera merdia pa lunch pero nan tin atardi seis pa dies si nan ta habri. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Cumindanan sabroso, bo dilanti nan ta saca e cuminda pa abo bay cune. Djesun cincuenta caba si bo tene den bo saco, bo tin bo cuminda na Aroneis den Lifeng den Caya Betico. Red Fish ta será awe tambe, mañan sí, nan ta habrí ku e piská, e kalkó krioyo, etc. Prepará bo pa mañan, bo bai Red Fish na Orange Plaza. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwich tan sabroso, ta di Wendy's i nan ta warda bo ora aki ku su drive-thru i restaurant. Kowloon, Dushanbo, nan ta habrí, bin kome bo fried rice, bin saboriá un 207 ku ta e Mexi food den un plate kayente. E 20 30, tremendo. Purba, purba su steak a la parrilla. Pero bo ta bisa Frido ora bo ta sinta ta come, of bo ta bidi Michael, bo ta bisa nan, of bo ta bisa Eric, tende, mi ke un steak a la parrilla, bisa nan pone extra sambal, anto corta e steak chikito, anto bo ta dale medium well. Ey, brother, nan ta prepare asina pa bo, anto bo ta pidié cu aros blanco. Anto ora ke yega, bo ta coye coye saus di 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 sambal, bolter riba e aros, pone poco ketchup, bolter den aros, saborié. Esei ta un secreto di mi. Bai, steak a la parilla, Kowloon ta warda bo, hopi dushi mes. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza y nan ta habri awor aki. Dos ochenta djesinco djesinco, bin saboria bo cuminda aya na The Grand Fish. Special ta warda bo. Subway, eat fresh, eat healthy. E sub cu ta bin den diferente tipo di pan horna den Subway. Tambe bo ta haya bo wrap y bo salada. Tur ta warda bo. Na Subway, tur caminda rond di nos isla. Café Marilí pa e stobá Arubiano, cabrito, carni, concomber, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen, seis ocha tardi, nos amigunan ta warda bo. M'a topa cu Didi. Mi di cu Didi, mi ta bin seca bo pariba. E di cu mi, bo ta welcome anytime. M'a topa Didi, paso Didi ta bezig ta preparando, cumprando cos pa awe seis or, ora nan habri, e cushina ta completo pa sirbi bo un tremendo seafood aya na Marina Pirata seis or djatardi. Bay come dushi awe tardi. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. 53 mil florin e loto di dia ta. Loto 5 pa djaranson ku 4 florin bo por gana 190 mil. Mini Mega Plus pa djamars, mañan, ku 7 florin bo por gana 440 mil. Kòrda riba e Lucky 3, e katochi, dal bo Multi X ariba ambos i bo ta multipliká bo premionan e Instacash na bo rebendedor preferí. Tambe bo por haye, anto ora bo kumpra Instacash e mashin mes ta saka e ganadó I bo no mester warda sorteo anochi. Aruba su loteria. Marichi Printing. Bo ke print bo shirt? 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Tur color nos tin pa bo, tur size, cantidad cu bo kier. Campaña ta on. Nos tin e color di bo partido aya na Marichi Printing. Eden Garden ta habri fo'i mainta caba ochor. Awe nan ta cera si, pero mañan pasa busca bo koffie, bo desayuno y tin un sala priva tambe pa bo sinta, un dining room priva pa bo tene bo celebracion cu bo hendenan. Hardcore Fitness Center, ehercicio cinco djatardi caba, sorry, cinco di marduga nan ta habri te cu dies or djanochi. No excuse pa no haci ehercicio. Esey ta na Hardcore. Sha Wilson Moore. Bo ta buscando hende pa tend bo glas di auto? Awel Sha Wilson Moore t'ey pa bo. 737-3939 Nos ta tend glas di auto, tend glas di oficina y adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos ta bende seat cover pa bo auto pa lanta e style y proteha e stoelnan di bo auto. Bin saca nos ta taki flip. Bingo Aruba, tucha domingo tin bingo. Bingo digital, tucha webs, ocho or. Ochor tur djaweps, Paypal ta wey, bo ta pag'é i kla bo ta i bo ta hunga bo bingo digital tur djaweps. I kòrda ku djadumingo sinkor bo por hunga bingo tambe atrabes di e kanal di televishon i radio. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá. Ta di Pringles Potato Chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e cuminda pa bo mascota. Esey ta Purina, e dog chow, e freskis, e cuminda pa pushi, tur esey ta ey pa bo di Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger pa bo kolesteròl, chèk bo trigliserides, tèst di suku pa prevení diabetes. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e kasino ku adulto i turista ta bishitá pa hunga wega di mesa i wega di jackpot. Molen, Ambiente te ku tres or den siman, den wikènt te ku sinku or seis or, pafó tin un trùk di molen tambe ku dushi kuminda di dies or di anochi kaba, un sòpi, un hòtdòg, un nacho, un burger, tur esei ta warda bo. Food Fit i Birkenstock i Backstage Salon tambe ta ei pa bo. Food Fit i Birkenstock, bo slòf, un kadó bòn pa bo regalá un hende pa fin di aña pa e mes eskohé su regalo na Birkenstock Store. Tambe nos tin sandalia, sapato pa damas, Caprice, nos tin e Finn Comfort, tur e sapatonan aki bo ta haya na na Food Fit di Birkenstock, riba Edgy Smith Boulevard, pabou, schuin tegenover, pabou di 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 Maduro en Sons, schuin tegenover di Cit Citgo Boulevard. Y corda riba Backstage Salon cu ta cla pa yuda bo cu bo manicure, bo pedicure, bo masashi pia, etc. Pepe Margo ta un destileria di rom. Pepe Margo ta un rom. Pepe Margo ta un edificio monumental caminda bo por pone fiesta, caminda cu bo ta mira con nos ta procesa e rom y e liqueur y corda cu e ta un bon regalo tambe pa un amistad di bo pa fin di aña. Pepe Margo, e rom mas bendí awor aki na Aruba y hopi gusta producí shen por ciento na Aruba. La Hacienda Mall ta keda riba e strip di hotel, kinan bo ta haya bo restaurant italiano y tambe di carni, di rodizio, joyeria, convenience store, etc. Dilanti Playa Linda ta situa. Dòkter Peter van der Linden ta kla pa yuda bo hasi bo sirugia plástiko rekonstruktivo. Un dòkter profeshonal ku amplia eksperiencia den loke den loke ta sirugia. Bo ke hasi kambio na bo kurpa, manera bo ta mira riba imágennan aki, un tummy tuck, un thigh lift, tambe Brazilian butt lift. Tur esei nos por hasi pa bo. Bo kachete ta manera un tiki fastioso, nos ta drech'é pa bo nèchi. Tur esei ta parti dje trabou ku dòkter Peter van der Linden ta hasi pa bo. Nan ta hasi liposuction, tur kos nan ta hasi pa bo. Traha un konsulta kuné i bo ta kombersá habrí kuné. 699 0499 ta e number di telefon pa bo konsulta. Bed and Bali ta kla pa sirbi bo ku bo Christmas menu. Nan tin un Christmas menu pa bo Christmas dinner. Nan tin un menu i nan tin un buffet, Christmas buffet. Anto e ora ei nos por cater 40 hende asta. I e number di telefon ta dos ochenta, sero kuater kuarenta. Esei ta nos number di telefon, shownan. Reserva awe 75 florin i e ta keda den un restaurant bunita asina aki patras di Royal Plaza. Einan e ta situá. Reserva awo, dos ochenta, sero kuater kuarenta. Tene na kuenta ku dia dos di desèmber lo tin regalo, entrega di regalo i rekuerdonan di Sinterklaas na Gloria. Dos di desèmber, di sinkor pa ochor, entrega di regalo. I naturalmente si bo ke mas informashon, tuma kontakto ku nan na Gloria. Pa asina bo join. E anochi, e dia special aki ke muchanan ku entregamento di regalo na Gloria ku tin su restaurantan tambe, e tin su stay and play pa e muchanan hunga, e tin su Starbucks pa e tren pan, e tin Olive Garden, PF Chang, pa bo a pelicula einan, tur kos bou djun dak. Nan tin Lettuce Eat, nan tin Gloria Market, nan tin ice cream, nan tin Pizza Pizza, ke men un luga Ku bo por pasa ratonan dushi, esei ta na gloria. I no lubidá riba loke ta Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. E lokalidat aki ta kaminda ku bo por kumpra bo pañanan prosedente di Brazil. Jeansnan pa damas, tanto largo komo short di jeans. Bunita, for di Brazil. E lugá aki ta keda pariba di Los Cafeteros, den e mall ku tin einan Einan e ta situá. Anto shortnan bunita pa damas, blusanan bunita pa bo sali, saya bunita i hopi kos mas, termonan spesial, anto ke logo di e negoshi tambe ariba dje di Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. Bo ta haya tambe sapato, bo ta haya tas, pa hende hòmber bermuda pa bo bai lamá, zwembroek, shirtnan largo tambe pa bo bai lamá. Pa damas tambe tin badpak, bikini i loke bo tin ku bisti tambe riba dje pa ora bo ta bai lamá. Bishitá nan un ratu, nan ta warda bo ku pañanan di kalidat prosedente di Brazil. Carniceria Central ta warda riba bo aki na playa. Nan ta warda bo Carniceria Central schuin tegenover di Misa di Playa. Si, schuin tegenover di Misa di Playa, Kerkstraat, einan e ta situá. Anto nan kier a bisa bo mesora ku nan tin karni fresku, kabritu pa stoba, Karni baka, galiña ku weso, sin weso, tur tipo di karni, karni porko, karni salá, horeya pa traha suls i hopi kos mas pa bo. Tambe nan tin higra, sanger i tripa di porko. Tur esei bo ta haya na Carniceria Central. 582 41 17. Ocho or pa diesdos or i mei nan ta habrí i dos or pa shete or pa bo haya bo karni fresko fresko. Um, nos tin mas informe i tambe kordando bo rato ariba La Moderna ku ta e pakus e pueblo di Aruba. La Moderna ta e pakus e pueblo di Aruba i nan tin paña kaminda chipi chipi tine. Paña pa henter famia ta na La Moderna bo ta haye. Pasa bishita La Moderna, te pakus e pueblo di Aruba ku e pañanan ku bo ta buskando. Esei ta La Moderna pa bo bisti bon fin di aña. Bishita La Moderna serka nos amigu Benchi Piek i su koleganan ku ta kla pa atende bo. Un bintisinko e numero pa adultonan mayor. Yama un bintisinko, kombersá ku nan i nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, bo ta buskando wasbak pa bo kushina i pa bo baño, kashi pa kushina, kashi pa baño. Pa fin di aña bo kas mester ta kompleto. Muebles nos tin na kantidat, kama bunita, sofa, sèt di sala, sèt di komedó, kashi pa sala, kashi pa kamber, Tur esei nos tin pa bo. Kamanan, bo mes sa, grandi i chikito, nos ta deliver pa bo. Nos tin layaway plan, paga poko poko, segun bo por sin interes. Esei ta na Wingtun. Bai bishita nan un rato, ora bo kai paga nos ta deliver pa bo, nos no ta kobra interes. I nit pa transporte, free delivery. Tambe nos tin tur loke ta seti weya, seti tayo. Kuchu, Forky, delas un kos nos tin pa bo aya na Wingtun. Cool Squad ta na San Nicolas, probecha e Black Friday ta konta full November na Cool Squad. Bai bishita nan paso e York, e airco ta warda bo pa solamente 695 florin. Ningun kaminda bo ta un airco pa 695 florin. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas 568 9593. Auntie Anne's tambe ta ei pa bo ku su pretzel, e almond pretzel. Esun di resenchi, kumpra un, hay un gratis. Dal bo lemonade i si bo ke otro pretzel, nos tin pretzel dog, pretzel di cinnamon, pretzel di jalapeño, pretzel di keshi, pepperoni, tur nos tin pa bo aya na Auntie Anne's. Bin bishita nos un rato, nos ta warda bo. E lemonade tambe bo tin ku dal. Aruba corda riba Super Do It Center. Ademas di loke ta mueble y conan pa pa bo cas, por ehempel porta, verf, Koran pa konstrukshon, supermerkado na Super Duet Center, nan tin un pakus di paña tambe. Nan tin un sekshon di paña. Manera bo drenta na bo man drechi, bo ta haya tur loke ta paña bunita pa bo bisti na pa kualke okashon. Bishita un rato, kolekshon nobo a yega den e sekshon di paña di Super Duet Center ku ta keda na Shaba. Candle Oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá, e tapa preto. Buska bo azeta di Candle Oil. Pa azeta pa transmission, pa motor di auto, motor di boto, two stroke, gear oil, transmission, tur esei nos tine pa bo di Candle Oil. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Bo ke hunga wega di sorteo di diario i Super Four? Hunga Bekwil Lottery. Kaminda bo ta mira e logo, hunga einan. Wega di katochi di dos, tres i kuater sifra, premionan bon bon pagá. Ecotec, Ecotec tin e baki sushi ku bo ta buskando pa bo hasi limpiesa rònt di kas. Tambe na Ecotec nos tin e bakinan residensial i komersial. Esei ta Ecotec. Taco Bell Santa Cruz Taco Bell Noord, Taco Bell Sasaki, Taco Bell patras di Corte na Kinikini Building ta warda riba bo. E fast food di mas barata, esun di mas dushi, e soft taco, e hard taco, tambe e quesadilla. Chalupa, flauta, combo, cu batata, refresco, busca di bo. Taco Bell ta warda bo awor aki. Drive thru y restaurant ta habri. All to Car tin autonan electrico pa bo. Si abo ta buscando un auto electrico, All to Car bo mester ta. Bateria pa auto, Mecrim, Taira, Asesorio, nan tin 50% awor ariba un kantidat di asesorio ku bo no por pèrdè di All to Car. Tapijt pa outo, seat cover i un kantidat di kos mas ta bai na mitá preis. Probechá! Dolce Express, Si abo tin gana di come un pasta, crea bo mes un pasta di Dolce Express. Si, sinku seis seis, 35 85 ta e number di telefon. E pene, e linguini, e fettuccini ta warda riba bo na Dolce Express. Yama nan awe y cla bo ta. Campeon Self Service. Ta habrí di shete ora i mei ku e pastechi, e kroket, e hamburger i e ham and egg. Pero tambe pan dushi, drigidek, siboyo pika temperá, banana pa bo hasa, kònkòmber chikitu pa stoba, sin laga afó e piská sabroso. E mochi di pargo! Anto sabonechi! Mochi di sabonechi! Pargo! Filete Di sabonechi, fileti pargo sabonechi, esun ku sa sa, bon piská. Tambe mochi di Brazil, mochi tambe bo ta haya di mulato, bo ta haya piská kòrá di plato, filet di pikuda pa bo temperá, ya bo kusa temperá djawo kaba, filet di pikuda. Nan tin pa bo tambe dorau, mahi-mahi, na mochi. Tur piská tei. Bai Kampion buska bo piská fresko pa bo saboriá e siman ki. Hermano, nos tin hopi notisia pa e pueblo di Aruba. Nos ta pata pata notisia i i laga mi kuminsá promé ku tur kos. Pascal, bo ta ei? Mi ta ei. Bon tardi tur hende. Promé ku nos kuminsá, tira un bista ei papi. Promé ku nos kuminsá nos rekòrda tur hende ku un rato pasá, rònt di diesdos or, a inisiá un enkuesta riba bintikuater ora dòt kòm. Anos no hasi muchu enkuesta, manera bo ripará. Nos no ta kere den hasi muchu enkuesta. Pero mi ta kere awe djaluna ku ta e faltando diesun dia promé ku elekshon, nos ta drenta e penúltimo siman di elekshon, lo ta un bon momento pa nos Midi. midi, no, no, midi e pueblo riba kiko ta e e sentimientonan ku ta biba pa ku elekshon. Si tin un elekshon awe, si awe djaluna bo mester bai urna elektoral, unda lo bo bai òf pa ken lo bo vota? Esei ta e pregunta. Bo por varia e e chèkè bo, bo ta e ta varia bo por vota pa Raiz, avp, mep, Futuro, Akshon 21, PPA, mas, Curpa, LPR, HTC i red. Esei ta opshonnan. Djesun partido tin, duna nos un idea. Si awe tin elekshon. Awe bo mester bai urna elektoral, anos ke sa pa ken lo bo vota. Bo ta bo ta klik riba e link, bo ta yen riba binticuatro ora dot com, tin un link skibi binticuatro ora dot com slash encuesta, bo ta klik e ta na bo e partidonan, bo ta primi un di nan, e ta sekreto, niun hende sa ta ken bo ta, i pa asina nos por kompartí ku e pueblo kon e kos ta bayendo. Nos a kuminsá dies or di merdia i e ta kaba diesdos or di mañan merdia, ta un dia ta. Pero awe na final di nos informe nos lo duna bo un bista si kaba di kon kos ta bayendo. Ke men yama bo famia, yama bo amigonan, bisa tene ki vota kon. Mira ki mara bo voto pa asina pueblo por kuminsá haña un idea di kon e kos ta mustra afó. Paso e bèrdat ta Un kantidat di outo ku steker ku bandera di avp. Un kantidat di outo ku steker ku bandera di mep. Pero un kandidat tambe sin bandera. Pero e kantidat mas grandi ta sin nada. Anto esei ta e parti ku ku ta ku ta ku ta hunga ku bo ta yama e faktor sorpresa. Bia pasá kaba hopi hende, ah hopi hende sin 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 bandera, bo por kita e numa. Anto dado momento pap a ta raisa ku e dos asiento. Raiz no tin bandera, raiz no tin borchi, raiz no tin sticker na riba auto, pero na koe dos asiento. Ke men e pida factor sorpresa i ta hunga un rol, ke men bo tin ku tene kuenta ku e autonan ku no tin sticker of e kasa ku no tin bandera. Esunnan ku tin obviamente probablemente di un of mas miembro di famia ei ta sostené e partido. Aunke ku mi a ripará tambe ku tin outo ta pasa nan pone sticker, nan ta sigui kore, despues dies minuto nan yega un otro kop, tambe nan a rank'é, kit'é, pone un otro partido, tin hende ta wòri. I mi ta kere e partidonan ta asina purá pa pone sticker, ku tin biaha nan ta pone sticker sin punta si hende tin pasport hulandes i tin derecho di voto. Tin biaha ta hendenan ku bo vota, pero Bo mesa tur kos pa e show, tur kos pa e e kon mustra bon, meskos bo mira un poko video ta kore rònt di politikonan ku ta pasa kas pa kas, anto hinka un un flyer den brievenbus. Come on! Ta pa pòstkantor boso a traha? Ta pòstbode boso a bira? Ayer bo mira nan ta kana den e kaya di di Belgenstraat bia riba. Ta pòstbode boso a bira? Dos hende ta stuur, anto dos hende ta baha, anto nan ta keda hinka flyer den. No, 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 mi no sa kua buki di politika boso a lesa. Pero esei no ta bon. Bo tin ku bati, ruman. Bo ta wak outo para den kura, bati. Bon tardi, bon tardi. Ta Speed Andrade yega bo kas aki. Mane sta li, ora Dande yega na bo porta, bon, bo bai kanta Dande, anto bo laga pòstbus, anto hinka un papel pafó. Bo tin ku kana drenta paden, haña bo korí, haña bo lastrá, òf nan ta bisa bo, ah no, ta Speed Andrade, pasa bo. Pasa bo paden. Bin, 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 mi yu, bin sinta kinan pa mi papia dos kos ku bo. Ta pasa un Coca-Cola pa mi konta bo mi doló. Pero hopi di e politico tin miedo di haña un corí. Pasobra si hende ta bisa, oh, mi ke nada ki nada. Manera ta testigo di Jehova, bai dje kinan. Of mi ta, mi no ta gusta bo partido, of mi no ta ku gobierno, of mi no ke tene nada di politik. Boso bin cuatro aña, no bin awor mi kas. Esei tambe ta parti di e panorama politico i e tradicion politico. Pero mi a ripara ku vooral e no, e nobonan, pero tambe algun minister, ta kana den bario, hinka ko, anto sigui kana bai. Ma e tin miedo di papia ku hende. No, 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 no. Politica ta para, bati, cuminda, pasa paden, pasobra bo ta haña un bista cla di e situacion. Anos tin tres aña y mei ta bisando pueblo e situacion, tin politico ta gusta nos, tin politico no ta gusta nos, tin ta odia nos, tin ta yama nos Radio Rochela, gobierno ke cera nos, Persiguí nos, buska tur manera pa sera nos, hasi intentonan pa mete den Ministerio Públiko pa sera periodistanan ku ta krítiko i den periodista krítiko ta kinan so tin. Un tin muchu mas na Aruba. Bo por konta nan riba un ban di man. Anto nan no tabata kere. Awe Tur partido ta papia idioma di enfoke. Awe tur partido ta papia di nos grandinan tene duro y nos tin problema cu RWZI, nos tin e problema aki cu cu dump, nos tin problema cu hospital, nos aeropuerto ta chikito caba, hotelnan ta biniendo, dump ta un problema. Nos ta bisa tur e tempo. Pero boso ta boso tabata biba mane desconecta di e pueblo. Awe, ora nos a bisa bo tres aña y mei e plaki pensioen ta yega, niun hende no wori. Awe nan ta mane, e e, ta kon ta hasi. Esei e tema. Pero mi ke comparti ku bo e un un comentario ku e potretnan ku bo a manda bo di Dello, Ender, e potretnan di Dello, e un comentario awe den Trempan. I ku nos a kompartí tambe. I mi ke les'é pasobra mi a gusta loke Dello skibi awe. Siman pasá nos isla felis tabata nada otro ku solo. Yobida torensial a kousa molèster rònt di henter Aruba, kombirtiendo kayanan den riu, inundando kasnan i negoshinan i lagando outonan pegá. Pa hasi e kos pió, interupshon di koriente a montoná na e kaos, lagando hopi di nos hasi un pregunta simpel, Kon esaki por sosodé ainda? Aruba ta gaba ku sifranan di turismo ku ta kibra rèkòrt, un aeropuerto den ekspanshon, desaroyonan hotelero nobo, tres hotèl nobo ku ta habri pronto i un gobièrnu ku ta gaba ku un surplus di presupuesto. Pero nos infrastruktura mester reflehá e éksito ei. En bes di esei, e ta kai den otro na e promé señal di awasero fomentando un pregunta inkómodo, Unda tur e sèn a bai? Korekto. Durante un resien debate polítiko e promé ministro a afirmá ku a redirigí ku fondonan di un inisiativa di infrastruktura anterior pa salba bida durante pandemia. E ta zona noble, pero ta topa ku kraknan den e narativo ei, meskos ku e kraknan den nos kamindanan. Aruba fia kasi un biyon florin for di gobièrnu hulandes durante pandemia bayendo di akuerdo ku reformanan signifikativo i outonomia redusí a kambio di ayudo finansiero. Tòg a mal manehá parti di e fondonan ei i gabinete Wever-Croes a keda sin kumpli ku su akuerdonan ku Hulanda. E resultado, butnan kostoso den forma di interes halto. Pa purba pasa komo si fuera e akshonnan aki tabata medidanan pa salba bida, no ta djis engañoso, sino e ta un insulto pa e pueblo tambe. Prome Minister Wever Croes sa esaki, pero tambe sa ku ta politikamente bentahoso pa sirbi e Kool-Aid aki na masa i na esnan leal di partido ku lo ta lihé pa bebe esaki, ripití su palabranan i plama e mal informashon. Mal maneho na e skala aki no ta salba bida, e ta malgastá oportunidatnan pa mehorá nan. Salba bida a bira e grito di gobierno durante un debate recien, pero ta bale la pena puntra, bida di ken exactamente? A re-usa e fondonan destina pa infrastructura, pero unda e responsabilidad ta pa e reformanan cu a priminti y ignora? Pa esnan kende nan cas a keda inunda, kende nan auto a keda pega y kende nan negoshi a keda stroba, esaki no ta tocante retorica, e ta tocante resultado. Un strategia cu ta salba bida di berdad lo a reforsa infrastructura prome cu desastre tuma lugar en bes di laga e comunidad biba e consecuencianan. Lectornan regular di mi columna sa cu mi a destaca repetidamente e planta di tratamento di awa di riool di Bubali Plas, un simbolo di hopi tempo di negligencia, ineficiencia y mal gobernacion. Manera ku e yobidanan a basha e biaha aki Bubali Plas un biaha mas a haña sus mes den spotlight. Imágennan i videonan a mustra awa skur ta kore den lamá, loke a lanta preokupashonnan serio. Gobièrnu a afirmá ku e tabata djis awa di awaseru i lodo. Pero ora habri e sluisnan i liberá awa di e planta, ta difísil pa kere ku ningun awa di riol no tratá a drenta lamá. Mi tabatin un interkambio ku un sostenedor fiel di gobièrnu tokante e asuntu aki. El a defendé su gobièrnu ku pashon te ora mi a puntr'é si promé ministro mes lo landa den e awa ei pa proba ku e ta safe. Su kontesta, No, e no ta kere, e ta muchu okupá. Ta bon, mi a kontestá. Anto, hiba bo yunan i nan pa nan landa anto. I el a kontestá lihé, Naturalmente, lo mi no hasi esei ku mi yunan. Mi a keda mir'é. E silensio ku a sigui tabata obvio. E tabata sa ku e kulei tabata débil, el a atmití. Checkmate. No ta pro, no ta trata solamente di awa di riol, ta trata di e konfiansa di esnan na mando. Kuantu tempu nan por keda sirbi kuleit i spera ku nos ta gulié sin duda? O, e planta di Bobali Plas ta un problema pa añanan kaba. Vários gobièrnu ignor'é. Muestranan a revelá e E kulí presente den e lamá otro banda di Bobali Plas, ku desaroyonan grandi di hòtèl manera St. Regis i Iberostar, agregando sientos di kamber i míles di flush na e sistema, nos ta na rand di un krísis. Ora ta kòrta den presupuestonan di infrastruktura, supervishon finansiero ta falta i sistemanan di riol ta karga di mas, desaster ta bira inevitabel. Si nos no aktua pronto, e konsekuensianan lo ta katastrófiko, no solamente pa salubridat públiko, pero pa Aruba su reputashon komo destinashon turístiko. E tempo di e kaos aki, djis algun siman promé ku elekshon, ta iróniko. Esnan responsabel ta bezig ta duna man, ta sunchi baby i ta gaba riba nan logronan. Pero slogannan i di pòtrèt lo no drecha tubonan òf stòp e inundashonnan. Sin importá ken ta gana, e siguiente gobièrnu mester priorisá infrastruktura, no komo un promesa di kampaña, pero komo un kompromiso genuino pa pueblo. E awasero a eksponé e kraknan, tanto literal komo figurativo, den e fundeshi di nos isla. Awor ta e tempu pa rekonstruí promé ku e siguiente tormenta laba mas ku djis lodo. E awasero dje siman aki tabata un rekordatorio fuerte ku sifranan briyante i retórika polítiko no ta nifiká nada si nan no ta tradusí den mehorashonnan den e mundu real. Ban spera ku e siguiente gobièrnu step up i entregá Aruba realmente loke nos meresé, un infrastruktura di sinku strea pa un isla di sinku strea. Esei pues tabata e komentario i nos a kompartié literalmente di nos amigo abogado Dello Gomez riba su riba su e tin un kolumna tur djaluna den Trempan i e ta yama Awasero, inundashon i kuleit politiko, un tormenta di mal maneho. Awo Paskel, masha bunita, ma mira ku ora ku nos a bai cover kaminda E gainan na beach ta bisa bo ku Nan ta haña. Ta haya kor, nan ta habri nan kurpa. Kuero. Tur dia nan ta traha nan. Anto bo ta haya un rokochon ora nos a bisa ku nan ta habri sluis laga e awa bai. Mi kier bisa bo nan kusa modernisá bo bai di plas ka awa. Dikon? Si pasobra ora ku e awa ta bini ariba nan ta manda e awa di e awa di awaseru nan ta mand'é einan. Anto esun e awa di septiko ta keda para einan. Hone? Pasobra e di ku e awa ei ta awa di awaseru. Nan ta habri sluis, e awa ta esun esun di awa septiko di bo bali plas ku e dròlnan ta keda un banda, pa esun di awaseru pasa bai abou. Bo ta komprende kon bo ta hunga ku inteligensia pueblo, ku bo sa tuma e pueblo hasi. Hende a lanta drone, sluis ta habri, Awa ta lastra di awasero i awa sushi séptiko ta lastra bai abou. Ke men, abo ta kere, Rocco, ku bo ta bisa un komunikado pa bo hunga ku esnan ku kisas no por pensa mas leu. Pa mi no bisa otro kos. Pero ta un sluis tin i ta un pasada di awa tin. Ke men, si abo ta bai hunga ku inteligensia pueblo, kere ku e pueblo ta bobo, bisando ku e ta awa i awasero, Wel, atrobe mi ta bisa bo, buska bo yunan, hiba nan bai baña einan, ruman. Hiba bo yunan bai baña einan. Kla! Esei ta kontesta ku mi tin pa bo. Anto e saka un potret, saka video pa nos mira ku bo ta konfia den e awa di awaseru. E awaseru ku ta bini bo. Hiba bo yunan, hinka nan, tira nan ku chup tuko, un, abo Laga nan mei mei ku hunga. nan, abo mei mei ku nan. Man den laira. Abo ku Vanessa, boso dos. Gulia awa, skupia bek, osea dushi. Anto yori nos tambe ta bai, yori mi tambe ta bai buska kasá ku yu, nos tambe ta bai Nos landa. tambe ta bai landa. Nos ta kompañá. Ami ta bai ku kachónan. Bai, bai adelantá abo sí, Rocco, pasobra abo di ta awa bon, ta awa Awasero. awasero. Ato Darryl ta bisa, el a topa ku un chupadó di Evelyn Wever Croes, e di kuné Evelyn ta bai la ta bai landa einan. No, no, e ta muchu drùk. E di abo ta bai landa ku bo yu? No, mi ta bai hasi esei ku mi yunan. Anto pakiko bo ke pa yu di otro hende si? Pakiko e gainan ku ta traha beach bum city ku pasa den e asunto ei nan ku ta kore ku jet ski ku ku e front ku Turista, boto. mester wak e turistanan konstant ora ku nan ko ta nan pan. Anto ko ta habi na nan kurpa. Kerita un anochi m'a topa nan. Dies ocho di anochi, djesunor, m'a topa nan. Nan di ku mi speed, nos mester di bo. Mi di kiko a pasa? Nan di ku mi wak kos aki, wak wak mi kolega. Gainan ko ta habi nan kurpa. E ora nos a disidí, mi tin nan mañana mainta dies ora mi ta bin seka boso. I nan a papia. I nan ta traha tur dia nan. I nan ta splika tambe. Nan mes a graba, nan mes a saka potret. Hendenan a lanta drone. Pero segun Rocco, ta awa di awasero. Bo ta habri sluis, e awa di ko ta desviá. Awor ke tin un desviashon, nan tin un desviashon, bay galat. Bo tin un desviashon pisá di awa na Bombali Plas. Pues pa bo sa. Pero anyhow, esei te. Pero Por ta Todo ku ora Rocker no ta minister mas nos a bis'é ku e ta bai haña trabou na KPA. Anto e pone traha na Bobali Plas. Por ta e por para komo polis trafiko, anto e ta bisa awa di riol einan, awa sero einan. Paskel, Paskel, e hòmber ta minister di hustisia mi ruman. E hòmber tabata direkteur na kia. E tabata den leiding di kuerpo polisial. Ke men, un ta kuestion ku bo ta pone un andin ku un sa. Dowers. Af un dous ku no tabata Den polis. den polis di Den na Kia. Kia. I I el, bo sa como awor bo ta pone un hende ku tabata e sa e doló, e sa unda e kota preta den KPA, e sa unda e problemanan ta den prizon. Anto bo ta bira minister di hustisia, anto bo no ta hasi nada pa polis, bo no ta hasi nada pa ki, bo bai E polis ke men you were one of us, pero awor nan ke bo mas. Nan ke bo. Bo manda hende bai hasi respondi nan pa pa kampaña pa bo, e minister ke. El a manda WhatsApp pa tur, tur e WhatsApp ta bin bashí bek. E nan a djis haña dos vink blou. Nan no ni kontestá bo mes. Ke men e interes. No ni rite. Mi mira bo un potret ku un polis riba dje den kampaña aki. Bo no ripará? Ni un. Mi no no tin pone dos. Un. Niun. Paso e seishen polisnan no ke tende mas di bo ruman. Pa bo ta politiek uit. Gepasseerd station. Politiek uit. Kuminsá prepará bo bali plas, veldwachter. Pero nos tin un si ku su kurason ta bate pa sektor privá sinta aki den. E tambe ta den kampaña. E ta kore, e ta kore ketu bai di su ben un outo. E tin tres pechi. E ta minister, e ta, e ta, e ta, kon ta bisa? E ta lider di un partido, e ta de todo un poko. Bo komprende? E ta kampañando. E ta huntu ku nos sinta aki den. I eyvoort nan tin un apresio p'e tambe. Den sektor privá mi ta sintié. Bo comprende? Y pa mi sector priva ta importante. Den pueblo tambe, esei lo logra hopi, pero e ta e ta un homber ku ta traha den silencio. Ma bis'é, mi amigo, mi amigo, bo duna un mucha muhé un sunchi den un park anochi, ta bo kuné so sa. E pueblo no sa. Pero ora bo ta ministro y politico, ta kende duna duna sunchi den secreto, bo tin ku duna den publico pa hende sa ku esaki ta e homber, bo comprende? Pero el a traha den un forma den silencio, pero bo ta ripará Danki Dios den e parti final tin algun logro importantísimo. Ma bis'é hermano, Esun di Seitar mes ta koko mester. Hermano, e e koko bo a logra na Seitar ta un koko nos ta wardando pa dékada i ku ta bai nifiká e siguiente nivel di kresementu ekonómiko pa e pais. Pasobra nos por papia di mil negoshi, mil ekonomia, turismo, pero si no tin data, Si no tin komunikashon, si no tin bandwidth, si e muchanan por bai riba riba nan telefon ande ta traha, e Bo ta portrèt wak ta ora ku pasa. kai un ratu tur hende a muri. Ai, ai, Bo ta ai. den gritamentu. Na mi kas, koriente por bai seis ora, no tin niun problema, pero si e internet ke data bai mei ora, mi tin mi yu loko loko, ta ta bira manera, manera un adikto ku papi kon ta traha? Mi di pero mi ta seitar mi amor. Seiter tin problema. Pero papi yama nan, yama nan. Ora koriente bai anda wak, nan bula den auto bai keiro. Pero owei e data mester bai, paso e ta mustra meskos negoshi, bo tin un negoshi, awendia niun ta paga cash mas, tur hende ta swipe. Pero si e machine di swipe bai down pasobra no tin internet, bo tin problema. Pa manka. Awel, Ekonomia ta para. Den e kaso aki, bo tin ku duna Cesar loke di Cesar. E hòmber sintá ku nos aki di Paribi Brug aki, Geoffrey Wever. Ta esun responsabel. Anto mi ta bis'é ku boka grandi pasobra den pasado gobièrnunan ta pone ken ku ta den bord di nos kompania di utilidat. I nos a bis'é tres aña largu i awor ku den kampaña mi ta wòrdu bis'é Speed ku mi semper a gaba partido den kaso aki Raiz pa e forma kon nan ta pone hendenan kapasitá ku tin un schetsprofiel den e kompanianan di utilidat. Aunke ta hende ku den e gobernashon anterior Den por ta, laga mi duna un ehèmpel, den avp e ta un profeshonal a yuda nan a kohe e profeshonal aki ku por ta ta trahando un kaminda, nan a kohe pone den bord. Dikon? Pasobra e persona sa. Anto e ora ei nan ta eskohe e persona perfekto. E ta tene fásil pasobra semper mep ta kontentu ku e hendenan pero e ta bisa nan mi ta pone the right man on the right place i nombrashon ta un ko pero bo ta mira resultado, bo ta mira kambio na free zone. A bin cambio di biaha pasobra un bord nobo. E ta un nombracion politico pero un nombracion politico corecto. Corecto. Bo ta mira ot in Seitar a bin cambio pa miho. Seitar ta haci un inversion grandi. Tangi den vision di minister pero tambe e bord cu tin nan cu ta supervisa, cu ta controla y bo ta mira awor cu un resultado cu ami ta bisa historico. Minister bon tardi, bon bini. Bon tardi. Nos ta gaba bo mas ku tur hende. Nos ta bai kere ku nos i vota pa bo, hermano. Al pensé toch. Kon promé ku tur kos nos papia riba Seitar, kon kampaña ta bai yendo? Pasobra segun mi bo tin un pechi di minister bistí, mi no ta mira bo ta kampañá 100%. Ya, wèl, e trabou ta sigui, no? Dus den dia ya trabou ta sigui, atardi ta purba kampañá. Y ta hopi compromiso tin, ta balance entre famia, entre trabou como minister y tambe como politico. Pero e ta bayendo bon. E recepcion? E recepcion ta hopi positivo, hendenan cu nos a topa cu nan den bario ta sowieso nan ta habri pa papia y bo ta wak cu tin un apetit pa Partido Futuro y nan ta echt willing pa scucha hopi bia, ya e ta tuma hopi tempo pasobra hendenan kier echt scucha, nan kier papia, nan kier haci pregunta, mayoria bia ta tur caminda bo ta mei ora por lo menos bezig pasobra nan kier sa delastro un cos, awor nan ta haña chance pa haci preguntanan y e ta e ta un encuentro e ta hopi agradabel pasobra bo ta bo ta drenta den pueblo, bo ta drenta den e casnan y bo ta scucha, bo ta wak con e famianan ta biba, bo ta wak e preocupacion, tin ora ta hende grandi, tin ora ta inmigrante, tin ora ta famianan yong y cada un tin nan preocupacion y bo ta scucha nan y bo ta intercambia di idea, e ta kier pa nan e ta e ta helpful pasobra nan ta haya un otro bista riba riba por ta un problema ora bo ta splica nan con cierto con ta hinca den otro. I pa nos tambe ta importante pasobra pa bo por wak e e difikultat òf bo wak e preokupashon riba riba kualkier tereno no. Nos tin diferente retonan den nos pais pero bo ta skucha ora kiko ta biba bou di nos hendenan. Dus e ta e ta algu ku nos tin ku keda hasi pero e dianan ta drùk dus djes un dia mas. Pero den e kaso ku bo ta bishita señor Wever kiko pa bo ta e E liña kòrá. Kua ta e punto ku mas bo ta keda haña ora bo bishitá e pueblo? Wak, naturalmente nos tur ta skucha e kosto di bida, esei ta tur kaminda ta esei. Bo ta skucha tambe hopi over di nan pone bon gobernashon, dus nan ta nan bo ta wak tin un apetit grandi vooral bou di no bou di eigenlijk tur generashon. Mi ta bisa 2017 tabata mas of sorry 2021 tabata mas nan pone e hobennan, pero awor aki bo ta wak across the board ku nan ta pidi Nan ta demandá eigenlijk bon gobernashon. Nan kier wak, ya kual bos ta menshoná, nan ke weta bon personanan den bord, nan ke wak bon personanan den sierto posishonnan, nan ke mira gobièrnu redusí gasto, nan kier sinti ku bo sa ku e gobernante ta ei pa realmente pa traha i no pa, ya, pa privilegiá su mes. I tòg esei ainda e persepshon ta keda un poko i ta kosnan ku bo ta skucha I ta kosnan kaminda ku tin hopi espasio pa mehorashon ainda i ku siguramente si futuro òf manera mi a bisa bia pasá ora futuro ta den gobièrnu ta kosnan ku nos por nos por kambia. Ya mi a purba di hasi esaki ku e komisarionan ku mi a nombra i na hoop ku ya ku otro hendenan tambe sigui den mesun paso. Ora resientemente nos a nos a proponé un kandidato pa bai Washington pa representá Aruba. Nos a buska un di nos mihó hendenan pa den kaso Zulema Erasmus Dabian pa representá Aruba, ku ta un nombrashon polítiko, pero un nombrashon di un persona ku ta hopi bon prepará i ta hasiendo hopi bon trabou. I bo ta wak di bia e frutanan ora bo tin bon hende den den key positions. Dus ta kone ku nos kier keda hasi. Mi ta kere tambe e parti di di buska un redukshon di e gastunan di aparato gubernamental tambe ta kosnan ku bo bo ta skucha hopi. Dus ya ègt gobièrnu mester purba di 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 reduci gasto y tambe bin cu ora bo presenta plannan bo ta wak cu pueblo ke sa con bo ta bay financia nan. Dus plannan mester ta realistico y tur cas cu mi ta drenta y tur encuentro cu nos tin mi ta bisa nan tambe cu Partido Futuro ta para pa solucionnan real. Nos sa kico nos problemanan ta, nos sa kico por y kico no por y cuanto ya cuanto placa tin available pa bo por financia e proyectonan aki. Y esey ta algo cu mi ta sinti toch cu hendenan ta aprecia ora bo ta splica nan unda, for di unda nos ta bay saca cierto fondonan y kico ta posibel. Pero con nan ta mira bo, Geoffrey Wever? Bo tin ta casi un hende nan ta wak bo como futuro y letterlijk futuro, un opcion, un alternativa, of nan ta mira bo ainda como parti di gobierno? No, mi ta sinti cu cu nan ta nan ta ricibi bo manera hopi open, no? Dus nan ta tin ora hende nan ta bisa bo cierto cos, nan ta bisa bo pero tal cos a bay robes den gobernacion y tin ora tin ora ta percepcion tambe, no? Door di splica nan bo ta pone den contexto. Ami hopi bia ta bisa ya tin diferente banda di un di un storia y hopi bia hende nan no ta haya full e full picture. Dus esey ta esey ta bo ta bo ta wak ku ku nan tin interes pa haya mas splikacion y e ta e ta habri full e e houding nan. Hasta ora bo ta topa hendenan di avp of mep ku ta bisa bo no nos tin bandera kaba bo ta bo ta bay papia un rato ku nan saluda nan y bo ta wak e cordialidad nan ta willing pa scucha bo y y y nan ta duna bo nan opinion y tin di nan bo ta bo por convence tin di nan bo no por convence. Pero mi ta kere mas tanto ku bo ta wak ta ku tin un interes grandi pa haya bon informashon. Pero ya e kosto di bida ta hunga un ròl hopi grandi. Ora bo ta yega serka famianan ku tin yunan na Hulanda, nan ta preokupá pa nan yunan bin bèk, availability di tereno. Ora bo ta papia ku adultonan mayor, ya pa nan kòm rònt, kuido, bibienda adekuá. Hendenan den den sektor turístiko tin nan preokupashon. Dus tin hopi preokupashon i mi a bis'é nos sa ku tin hopi preokupashon, tin hopi reto. Pero tin hopi solucion tambe. Dus, esei ta e cos, bo tin den gobernacion tur dia bo ta haci un paso padilanti pa mehora Aruba. Anto, e no, bo no por haci overnight, tin conan ta tuma inversion, ta tuma tempo, pero e importante ta pa bo pone e pasonan, e cornerstonenan pa bo por sigui build up. Bo ta sinti cu bo ta hañando un voldoende pa bo trabou for di pueblo? Bueno, mi ta sinti cu, pa ta honesto, mi ta sinti tin hende cu a sigui mi, anto tin hende ta ta bisa mi esei y Pa sierto hendenan kisas mi ta ta un poko invisibel, pasobra tin hopi kos ku nos ta hasi no ta ègt algu, ya, no tur ora e ta e ta catch e atencion. Bo pone si bo pone un un por drecha un kaminda, un kaminda tur hende ta wak, pero kosnan ku nos ta traha leinan nobo, manera mi a traha tres lei grandi, e lei di e kuenta di banko pa tur hende, e NSS-wetgeving, e lei di protekshon di konsumidor, ta leinan grandi ku nos ta traha ku asistensia di Hulanda, no ta un kos ku ta biba hopi eyfo. Nos a bin ku afta. Ya, afta no ta algu Aruba Fair Trade Authority no ta un kos ku e siudadano komun i koriente hopi bia ta komprendé. Pero nan ta komprendé si oumento di preis. Nan ta komprendé si ora bo splika nan e abusonan ku sa tuma lugá i kon Aruba Fair Trade Authority ta bai trese kambio den esaki. Anto e ora bo ta bo ta kambia e perspektiva. Dus mi ta kere ku mi ta kere mi ta mi e ta un mix, pero mi ta ora mi kombersá ku nan mi ta sinti ku nan tin komprenshon i apresio si pa e trabou ku a bin ta hasi. Bo ta tin tres aña i mei komo ministro di Asuntonan Ekonómiko, Telekomunikashon. Bo a usa esei pa bo, mi sa si mi ke bisa kore stage, pero pa bo konosé, pasobra bo ta un abogado, bo ta un hurista, fiskalista, bo konosé e leinan. Pero bo no ta tin experiencia den gobierno. Of bo tin experiencia con e cos ta bay. Den bo oficina di bo bufete di abogado bo ta bisa bo kico mi falta un pen. E juffrouw por favor cumpra un pen pa mi. Den gobierno tin busca tres oferta yama ken esaki tres luna bo ta haya bo pen. Anto mi ta kere esey ta un supone cu ta un shock pa bo ora bo yega. Pero awor cu bo tin experiencia ey con diferente lo bo maneha den manera bo ta bisa semper ora. Mi of dia na momento nos drenta den e siguiente gobierno. No, mi ta kere awor ki experiencia ku nos a haya e ultimo tres añanan ta aki y mi ta bisa tur hende tambe wak entre Gerlin Cruz y mi persona en todo caso tin un un conocimiento hopi amplio pasobra Gerlin tin tur su experiencia den parlamento ultimo tres añanan y ami como minister dus e combination mi ta kere ta uno hopi powerful y Ya, mi, by now mi sa kon e liñanan ta kore, kon bo ta yega mas lihé na bo resultado, kennan bo tin ku trese di biaha na mesa pa bo logra bo metanan. En bèrdat den prinsipio bo tabata, mi tabata hasi, bo ta, bo ta tastend, pero awor aki nos sa bon kon pa hasié i mi ta kere nos por ta hopi mas efektivo den un próksimo gobernashon. Señor Wever, bo ta tin un problema. E hendenan di mep ta konvensí ku Gerlin tin un deal ku avp. E hendenan di avp ta konvensí ku Geoffrey tin un deal ku mep. Kon bo ta kontestá e hende? Nos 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 E pakto. E palabra. Nos a papia ku Gerlin kaba lo duna un kontesta, pero segun mi e boosdoener den boka di hopi hende ta bo. P'esei bo a bin. No, wak, wak. Nos no tin un pakto ku ningun partido. ni ku ningun partido ban pone pafó di avp ku mep, lokual ku nos a bis'é vários biaha i esei ta e kaminda ku nos tin ku bai. E próksimo gobièrnu mester ta un gobièrnu basá, nos sa ku e mester ta un koalishon, e mester ta un koalishon amplio, dus mi no ta kere den un koalishon di djesun, mi ta kere nos mester buska hasi un intento pa buska un koalishon amplio ku un draagvlak amplio i Djesdos bai ariba. Djesdos bai ariba i perkurá ku tin un akuerdo di gobernashon A pie de la letra, un akuerdo di kombershon ku ta bai wòrdu negoshá a la un kontrakt, kaminda por ta pone hopi kla kiko e gobièrnu ta bai hasi, kon bo ta bai hasié, ken ta bai hasié, den ki time frame i kuantu plaka bo ta aloká for di begroting pa bo logra algu. Dus por ehèmpel awor aki nos ta papia di desaroyá San Nicolas ku Oranjestad, pero Nos a por ama hasi mi best ku ban pone ku tiki fondo, pero si nos kier hasi e next step, nos mester pone fondo. Bo mester pone den akuerdo di gobernashon ku bo tin minimal sinku miyon pa kada siudat kada aña. E ora bo por proyecta, bo tin 20 miyon den den un gobernacion pa San Nicolas, 20 miyon pa Oranjestad. E ta un comienzo. Ora bo ta pone placa, bo por logra obhetivonan hopi mas lihé. Mescos cu nos ta papia di desaroya agricultura moderno, bo mester aloca fondo. Nos a incorpora un agrifond pa prome biaha na Aruba. A bin un fondo cu ta financia empresarionan di agricultura entre 5000 cu 200.000 florin pagando 2% di interes. Pero e fondo ei ta, nos di e tres miyon tin mas o menos dos miyon a wordo duna caba na empresario. Dus nos mester, si nos kier desaroya agricultura na Aruba, nos tin cu keda aporta den e fondo. Dus bo tin cu pone den bo den bo acuerdo di gobernacion cu tur aña ta bin un inversion di un, un punto sinku miyon den e fondo aki pa por sigui financia empresarionan nobo. Si bo no haci esey, ta djis window dressing. Dus nos sa ku bo tin ku aloka fondo i e tipo di konan ki mester bin den akuerdo di gobernashon kaminda di sa saki nos ta bai hasi di tal forma. Ta bin schetsprofiel pa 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 nos komisarisnan. Nos ta bai redusí gasto di goederen en diensten ku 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 dies por siento. Nos ta bai nos ta bai perkurá ku sierto leinan ta bai wòrdu aprobá. Sierto proyektonan ta sigui, sierto proyektonan no ta sigui. Esaki ta e direkshon ku nos ker bai ku e ku e akuerdo ku Hulanda. Tur e kosnan aki mester bin den akuerdo di gobernashon. Anto mi ta kere ora e nego, dus esei ta bo start, starting point, i ora e negosiashonnan ta kuminsá ku e partidonan pa wak kennan realmente ta dispuesto pa hiba un gobernashon ku ta bai transformá Aruba i laga nos drenta den un era nobo. I mi ta mi ta kere e ta bai ta un proseso kompliká, mi no ta kere ta bai ta fásil, e formashon por tuma su tempu, pero mi ta kere ku e ta nesesario pa nos hasi ehersisio ei. I ora realmente na final di dia nos lo wak si ta E partidonan grandi, e partidonan nobo, e partidonan ku ta e kabo ku tin ku tin asiento den parlamento ta willing pa hasi e e extra mile aki i ofresé e pueblo e e kambio ku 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 nos kier. No no di awo pero ku semper e pueblo tabata anhelá. Pero hopi biaha bo ta wak ku no tabata tin e alternativa, no tabata tin e e e formula. Anto mi ta konvensí ku un bon akuerdo di gobernashon nos lo perkurá ku no ta bai tin diskushonnan durante e gobernashon. E diskushonnan mester wòrdu hibá promé, anto nos tin ku papia nan kla awo. Anto si bo no yega na otro, at least bo sa. Pero no sera un akuerdo, anto e dia di mañan, e dia despues di e e akuerdo ta firmá, bo ta skucha, no, tòg nos, esei no ta kai ful den nos, esaki ta mi outoridat, esei ta bo outoridat. No, di antemano, a pie de la letra, kiko nos ta bai hasi, kon ta bai hasié, i kua ta e ministernan ku ta bai koperá, i kiko ta e fondonan ku nos ta pone, den ki time frame. E approach aki mi ta kere mester ta e approach pa pa nos por yega na un gobierno stabil ku lo por bai goberna pa kuater aña sin ku tin ban pone ya pompamento na kaminda. Na e momentonan aki tin diferente kosnan importante ku eyfo e votadó ta mirando i ta observando i lo tuma desishonnan basá riba loke ta loke ta pasando. Mi tin un aviso ki nan ku mi ta bai pasa na e momentonan aki pa prome biaha den enfoke. E lo bai pasa tur dia. Anto ora un minister ka bin mira of señor Wever komo futuro of minister etcetera mir'é lo mi ke haya bo reakshon ariba esaki. Kiko bo mes ta pensa riba dje? Si bo ta kompartí si of no. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uzo di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Bo reaccion, señor Wever? No, un mensahe hopi powerful. Mi mi a bai den e asunto di hotel aki, mi a bai pensa bek e prome biaha ku mi ta kòrda ku mi a hiba e diskushon aki i mi a yega bek na aña ban tempu mi ta studia na Hulanda den aña 2000, 2001 nei ku segun mi tempu e Mary Wever ku Baba Herdé a bin Hulanda pa pa bishita studiante i nan a invitá nos na World Trade Center na Amsterdam. I mi ta kòrda ku e tempu ei Baba Herdé tabata traha pa segun mi tata Mary Wever Laclé tabata minister di onderwijs. I mi ta kòrda e diskushon ku mi tabatin kuné òf un kombersashon ku mi tabatin kuné e momento ei over di konstrukshon di hotèl. Dus se ami semper tabata mas konstrukshon kontra mas konstrukshon di hotèl i awe bo ta wak ku e formula di mas konstrukshon hotèl no ta den interes di Aruba. Mi ta kere e ultimo hotèl ku por ta ya Aruba mester a bo pone ku ta ègt e turning point mi ta kere ta Ritz Carlton. Ku ta un ya kaba nos ta ta riba e grens, pero e momento ei ya ta un hotel di alta kalidat, un otro turista etcetera. Mi por komprendé e desishon, pero tur otro hotel despues di esei mi ta kere no ta no ta no ta presé den interes di Aruba. Wak e modelo e modelo tras di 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 e modelo turístiko bo mester buska e balansa i bo bo ke evitá ku bo ta yega den overtourism. Dus ami tambe ta kontra mas hotel. Nos a pone den den nos den nos partido nos ta papia di boutique hotels pero boutique hotels ta algo completamente diferente cu un hotel. Un boutique hotel ta un manera ta bisa un cas na Santa Cruz cu cu tres cuater camber caminda un un cierto turista ta bin bandi bandi na Savaneta bandi lama un un propiedad cu tres cuater cabaña. Cosnan chikito cosnan mas mas personalisa. Manera ku por ehèmpel bo ta haya na Kòrsou hopi hopi landhuizennan ku ta boutique hotels ku no ta no no tin e peso manera un hotel grandi. Esei ta algu kompletamente diferente ku ku un konstrukshon di un hotel nobo, un hotel grandi, un marka ku ta bin bisa bo ya mi mester por lo menos shen sinkuenta, doshen kamber di hotel. Mi ta kere nos ta yega definitivamente un un point of no return pa loke ta konstrukshon di di hotelnan aki. Pero e ora e Airbnb nan tambe ta bira un doló awor aki pa hopi. Pa esnan ku kier un kas na Aruba, se prijsnan a bai sky high i tambe Competencia pa hotel. E hotelnan tambe ta gritando pa e motibu ei. Sí, sí. Pero prome ku mi kontestá esei, tòg un rato bai bèk na e parti e modelo ekonómiko, no? Bo ta wak ku i ama mi ta e prome ku bai parlamento bisando esaki i e prome ku a papia over di esaki. Bo ta wak e kresementu nominal di nos ekonomia, el a krese asina hopi. Bo ta wak nos GDP ta bayendo pa 7.4, 7.5 bion, pero Bo no ta wak e real GDP crece mesun duro. Dus ora bo kita e parti inflatorio bo no ta wak cu e economia ta crece mesun duro. E conclusion ta cu cu e e ingreso di e hotel sector no ta yega cerca tur hende, no ta trickle down. Y esey ta algo cu cu nos mester realisa y cu tur e fondonan publico ta wordo usa tambe pa pone pa sostene industria. Dus nos mester ta Nos mester ta cauteloso cu cu esaki. Nos mester seguramente proteha locual cu nos tin den turismo. Nos tin algo hopi bunita y mi ta kere nos mester proteha esaki, sigui inverti den dje pa e calidad keda halto, atrae un turista di calidad mas halto, pero nos no mester focus riba e masa. Dus esaki ta algo cu cu ta principionan di Partido Futuro y tambe locual cu ya Speed a menciona over di Airbnb ta birando un un competencia grandi pa e sector hotelero. Nos sa di esaki. E ta cater kisas pa un otro tipo di turista, pero e ta un industria cu definitivamente tambe mester wordo haya su regulacion. Ya caba tin un concepto di ley pa bin cu un un registracion di tur e Airbnb-nan. E ora bo sa cuanto tin, unda nan ta percura pa sa kico nan ta paga na belasting, nan paga nan paga nan fair share. Wak tin algun cu ta paga a pie de la letra, dus nos no mester generalisa e sector aki tampoco. I nan ta nan ta kontribuí na kuponan di trabou, dus nos mester buska e balansa. Pero tin un grupo ku no ta paga, ku no ta registrá i seguramente nos mester bai na limitashon di esaki. Nos sa e peso ku e tin riba e e merkado inmobiliario, dus e merkado di bibienda, demanda hopi haltu, dus bo tin ku bo tin ku realmente kontené esaki pa pa mitigá e impaktonan negativo ku e tin. E BBO aan de grens. Minister ta pro of kontra? Wak, nos ora nos drenta den gobernashon na den 2021, nos no ta na fabor di ningun belasting adishonal. E momento ei e pais a kabisa, tabata kasi ainda den covid. Esei ta den akuerdo tambe? Den akuerdo di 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 gobernashon, wèl nos tabata e e no tabata per se den akuerdo di gobernashon, pero ora bo drenta den gobernashon bo ta haya bo bista di kiko e status finansiero ta di pais, cash flow, kiko ta e retonan. I ya, bou di preshon di Hulanda mester a bin ku sea un BTW òf un BBO. I ora a pa evitá ku e preisnan lo a manda bisa skyrocket, basá riba kalkulashonnan nos a skohe pa e opshon ku tin ménos impakto inflatorio i esei a bira e ora e oumento di BBO ku e BBO aan de grens. Esakinan kombiná tabata un un porsentahe di inflashon mucho menos ku e BTW na e momento ei lo a a produsí. Dus na e momento ei e tabata un desishon te kere prudente i ya awor aki nos ta den un estado kompletamente diferente, e pais a rekuperá, turismo ta mihó ku nunka, ekonomia ta na ya e aña aki na 7.4 bion ku ta 120% kompará ku 2019. Unda bo haña? Unda bo haña kiko e sifra aki? No, unda bo haña e sifra, unda bo haña ekonomia ora bo bira minister di ekonomia na 21? No, bon, na, na 2021 nos tabata, um, wak, bon, bon, bo tin ku eigenlijk wak e ekonomia na 2019, ku ta ta e aña promé ku Covid, e tabata um, un tiki mas ku 6 biyon. Ban pone afgerond 6.1 biyon. I awor ki ta Awor shete, ki, djes awor ki nos na 7.4 biyon segun e último prognóstiko di Ekonomische Zaken, ku ta un rekuperashon di 121% kompará ku 2019. Bo ke bisa nos ki men patras, sí? Ekonomia ta ekonomia ta un produkto di e resultado aki ta un produkto di tur hende ku ta traha na Aruba i i naturalmente hopi di esnan ku ta traha den e sektor turístiko pasobra turismo ta keda nos main driver nos tur sa esei pero komo komo pais bo mester perkurá ku hopi mas faktor ta in place pa bo bo tin un ekonomia ku ta ku ta thrive. Awor bo sa menshoná por ehèmpel e E kabel di Setar ku nos a kaba di ya di di anunsiá, e Celia kabel ku ta bai konektá Aruba ku Merka pa e próksimo 25 añanan, esakinan ta e enablernan di bo ekonomia. Esaki ta kosnan ku nos mester hasi pa nos por garantisá ku nos tin un ekonomia pa 25 aña. Dus e desishon ei awor ta garantisá e desaroyo ekonómiko pa e periodo nos dilanti, pa e próksimo 25 añanan. I asina tin desishonnan di pasado ku tambe a perkurá ku nos tin un ekonomia, un turismo robusto, ku a perkurá ku tur e entradanan aki ta drenta. I esei ta lokual mi ta bisa hopi hende, Aruba tin hopi reto, pero Aruba tin hopi potensial tambe. I bo ta wak kon Aruba a rekuperá despues di covid asina lihé ke men nos turista, nos produkto turístiko ta unu hopi bon. I bo ta bo tin ku pone esei, ban pone e éksito ei na nos hendenan, pasobra na final di dia ta ta tur e hendenan, tur nos komersiantenan, nos empleadonan ta esunnan ku ta ku ta perkurá ku ku tin e kresementu ekonómiko aki. Gobièrnu ta perkurá pa sierto randvoorwaardennan, por ehèmpel awor aki mi a bin ku AFTA, AFTA ta bai tin impakto pa e próksimo 25 aña pa ekonomia di Aruba, pero nos a tum'é awor i poko poko bo ta bai wak su resultadonan. I esei ta konta por ehèmpel desishonnan di pasado pa pa tuma e direkshon di turismo i e manera ku nos a strukturá nos pais, ku awe nos ta den Reino, ku nos tin protekshon di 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 Hoge Raad, Ku nos sistema legal ta un sistema basá riba sistema hulandes, ta duna invershonistanan di afó e konfiansa pa invertí den Aruba. Dus Aruba su ekonomia ta algu hopi mas abstrakto, hopi mas amplio, bo tin ku tuma tur e faktornan aki den konsiderashon. Asta e maneho finansiero ta parti di esei ku ta tin un refleho riba riba e rating agenciesnan, kon kon instansianan internashonal ta wak bo pais. Awor aki por ehèmpel nos a sera un. un tratado of un MOU ku ku e Repúblika di Surinam. Esei ta esei ta bai garantisá desaroyo pa e próksimo 20 añanan ku Surinam. Surinam nan ta bai haya 12 biyon dòler di invershon pa oil and gas. Ku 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 Surinam nos a ora ku mi a bai Surinam pa prepará esaki MOU nos a papia di nos ekspertonan, nos ingenieronan ku despues di siere di refineria a bai Middle East, Qatar etcetera. Tur e hendenan aki por bin bek i traha na Surinam, mas serka di kas i trese entradanan nobo. Meskos ku ta konta pa nos sektor finansiero, Surinam no ta bai tin e posibilidat òf e kapasidat pa manehá tur e invershonnan aki. Pero nos tin hendenan hopi kapasitá den nos sektor finansiero, di den nos bankonan, seguronan, abogadonan, accountantsnan, tur e e personanan aki ta bai oportunidat pa eksportá nos konosimiento. Nan kier haya konosimiento riba tereno turístiko. Dus ora ku nos ta papia di, por ehèmpel, e knowledge economy, eksportá nos konosimiento, esaki ta e basis pa nos por hasi esei. Dus awor aki down the line ta bai tin hopi plaka ta bai drenta den ekonomia dor di produktonan òf e servisionan ku nos por eksportá pa Surinam, pero bo mester hasi tur esakinan ku a kulminá entre otro den e MOU. Ku Surinam nos a palabrá ku ku nos empresarionan ta bai tin derecho pa haya tereno pa agrikultura na Surinam. Dus ta kosnan ku ta bini dor ku bo ta bo tin un vishon, bo ta enkaminá esaki i el a desemboká den den un MOU den kaso aki ku ta kontené tur e aspektonan aki. Dus mi ta kere ku bo mester e kresementu ekonómiko ku nos tin ta un un resultado di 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 tur empresa, tur e persona ku ta traha den sektor privá, pero tambe gobièrnu ku ta perkurá ku ku tin servisionan ku ta wòrdu duná na sektor privá. Dus e ta eigenlijk un e ta un un kos ku kolektivamente nos ta logra. I men, oké. Mi no bai si pregunta bo, so Ludwig Jansen korta nos aki. Ora, ora, no pregunta ma mi di hende ke sa. Ta mei or so. Ke men, bo, eh, esaki ta un pregunta ku ta bin. Ke men, bo no ta rabiá ku mep? Lo bo ta habrí, pasobra bo ta den rais, bosnan a divorsiá polítikamente, pero bo no ta rabiá. Ke men, si tin kualke situashon, bo ta habrí pa traha bèk ku men. Wak, Den politica tin ora nos nos tin e misconception, nos nos no mester gusta otro, nos no mester ta best friends. Locual nos mester haci ta traha cu otro. Nos mester traha cu otro basa riba, y esey mi ta, pasey mi ta stress tanto riba e acuerdo di gobernacion, pasobra por ta nos no ta gusta otro, cualkier cu bin sinta na mesa, pero nos tin un documento cu ta bay guia nos con pa goberna e pais. Anto mi ta kere esey ta e, esey ta e mensahe di mas importante riba topico di formacion, Ku no ta bai pa ken nos ta gusta òf ken ta nos amigu òf tau ta nos amigu, pero ken ta willing pa goberná hiba e pais na e next level i esei ta solamente esun ku ta willing pa goberná basá riba un akuerdo di gobernashon i kaminda ku nos ta tuma desishonnan ku ta realístiko, ku no ta bai endeudá generashonnan despues di nos, pero ku ta ku ta desishonnan prudente. Anto ora p'esei ora nos ta presentá nos plan nos ta bisa e plan ta realístiko i nos sa fi unda nos ta saka e fondonan. Tin hopi hende ta primintí den kampaña, pero no ta spliká bo for unda nan ta saka e e plaka pa por hasi esaki. Nos tin tur e kálkulonan hasí. Dus por ehèmpel, ora nos ta bisa nos kier redusí e gastunan di operashon di gobièrnu, nos sa unda por tin ku wak. Den e kaso aki ta depòsito di goederen en diensten. E ta 221 mion florin pa aña 2000, pa otro aña 2025. Si bo ta bisa bo ta bespaar einan, ta un dies, diesinko por siento bo por bespaar. Pakiko bo por hasi esaki? Pasobra ora bo kompará kiko ta e porsentahe di realisashon di nos gastunan, bo ta yega na mas o ménos 90%. Dus bo sa mas o ménos unda e spasio ta. Bo sa e spasio finansiero si nos renegoshá ku Hulanda, kon nos por baha e interes. Si ei ta fondonan ku nos lo tin ku nos por duna bèk na e grandinan den reparatietoeslag, ku nos por duna bèk na un redukshon di di loonbelasting, kon nos por duna bèk na redusí e kosto di hasi negoshi dor di por ehèmpel baha aksèns riba diesel, gasolin. Esaki ta kosnan ku ta den e formule ku nos tin, e ta kosnan realístiko, kosnan ku nos por logra. Nos sa ku e aña ku ta bin tin un surplus, pero un surplus ta dependé di kada aña. Dus bo no por bisa ku bo ta aloká ful bo surplus pa un gastu ku ta bira un gastu struktural, manera por ehèmpel un un reparatietoeslag, pasobra bo no sa kiko bo bo surplus ta na un na 2026. Kuantu debe mas habrí tin efo? Pasobra no tin ya rekening, bo no sa si tin debe habrí. Bon, awor aki nos tin, nos sa ku e debe di di pais Aruba ta sinku punto, kasi 5.6 biyon i fin di aña aki esei ta inkluso e e debe di Hulanda. Dus nos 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 tin bon bista riba esei, nos sa kuantu e aflossingsverplichtingnan ta, nos sa ku nos tin ku paga 299 miyon florin e aña binidero na interes, 97 miyon na e PPPnan. Dus esaki ta sumanan ku nos tin ku paga, pero si nos por ehèmpel renegoshá na un forma efisiente ku Hulanda, nos por redusí e 299 miyon aki i krea espasio finansiero pa por duna bèk na e siudadano. Bo ta habrí, señor Wever, pa papia ku Hulanda, anto loke nos ta lòs af pa Hulanda, e debe ku nos tin pa e bai di un fondo, anto nos invertí na Aruba? Nos, nos, mi mes a hasié kaba. Mi, nos, mi, mi a hasié personal, personalmente mi a, tur, tur opshon mi mes a bespreek tambe den, den diferente reunionnan ku, ku Hulanda. Bo kere? Obviamente, pero nos tur kier esei. Pero Hulanda tabata hopi clear cu esei no ta un posibilidad. Cuanto tempo pasa? Esaki, por ehempel, e ultimo biaha cu nos tawat, cu ami tawat tin e conversacion aki ta na februari na di aña 2023, dia mi tawata na Brussel. Mi a, mi a, aña aki, aña aki, No, no. Sí, aña aki. Bon viaje hopi, Ruman. E aña aki. Tin minister que viaja hopi mas ku bo. E aña aki. E aña aki. Principio di aña aki, Koen van Huffelen na België. El a bisa mi ku, vraag me geen dingen die ik niet waar kan maken. El a bisa mi, el a bisa mi, zij, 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 zij no, zij no por. I na e momento ei, na e momento e transishon a tuma lugá, pasobra esei tambe hopi hende ta lubidá, ku den prinsipio Hulanda no tabata kier a refinansiá nos debe na Merka. Hulanda no tabata kier. Ami tabata den tur e reunionnan kaminda nos a bisa Hulanda refinansiá e covid loan na interes abou, pero yuda nos refinansiá esun na Merka, pasobra nos por baha di un 6% pa un un 3% ku Hulanda ta ofresé nos i e no tabata tin apetito pa esei. Despues esaki a kambia. Despues esaki a cambia y awor aki tin un acuerdo caminda cu nos tin e e miras pa reduci hasta, dus refinancia hasta e debe na Merca. Anto esaki ta cosnan cu mi ta kier ta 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 cosnan importante, ta un mi ta haya mi ta haya personalmente un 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 paso importante pa reduci e gastonan di nos pais. Pero atrobe mi kier ofrece tambe na pueblo di Aruba cu e futuro tin e experiencia, sa kico por y kico no por. Dus tin hende cu no tawata eynan, cu no sa. kiko Hulanda ta ta willing pa hasi i Hulanda a kambia. Awor mi no ta bisa ku ku bo no por kambi'é down the line, pero e formula ku Bai ku bloke No, no, wak ku Hulanda, eksperensia ku mi a haña ku Hulanda, Hulanda ke a yuda nos, pero Hulanda kier wak tambe ku bo mes ta hasié. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku kuminsá bo mes. Bo bai Hulanda bisa, mi kier e nuebe shenta i sinku mion pa invertí, nan no ta duna be. Bo tin ku kuminsá, bo tin ku build up e trust ku nan. I mi, mi ta parti di, di esei, nos a hasi esei, i mi ta wak por ehèmpel awor aki den kader di landspakket, nos a logra hopi ku e refinanciamento, pero e kader di landspakket, bo ta wak ku mi mes a logra haya hopi financiamento a traves di landspakket. Awor aki Hulanda ta bin yuda nos pa, pa, pa Oranjestad, San Nicolas, agricultura comercial, kredietregistratiestelsel, fintech. Tur e proyectonan aki ta ampliacion di landspakket cu no tabata originalmente den landspakket. Door di e relacion awe mi a haya un carta cu nan ta nan ta bay financia nos pa pa cambia un e vestigingsverordening. Ta pasonan cu continuamente nos ta haciendo. Nobenta mil euro pa pa agricultura comercial. Diferente proyectonan cu nan ta willing pa traha dunando nos experticio, dunando nos tur e support, pero e iniciativa mester bin di Aruba. Dus ami ta kere den Reino, mi ta kere tin hopi oportunidad, nos por yuda Aruba bay dilanti structuralmente, pero bo mester si tin bo mes un plan. Awor, mi tin dos pregunta, mi ke un minuut pa cada un. Pa contesta, pasobra nan ta, nan, e unico stopwatch cu ta traha den di zeta pa e programa aki. Cual cu bo por atende cu nan mas lat. Pero, esnan bay corta bo. Anto, señor Wever, ta uno ta un minuut pa bo contesta mi. Chicken farm, bo sa keda kla? Chicken farm si no sa keda kla? Pa Aruba. Paso ta tin yen oferta of ken a bet mi sa kiko. A tuma desishon? No, no, e ta traha asina. Lokual nos a hasi ta organisá un un werkgroep. Enkuentro? No, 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 un werkgroep entre dip, Ekonomische Zaken i Santa Rosa pa hinka tur e chicken farmsnan aki of esun ku ke ekspandé of kier kuminsá den un tipo di incubator kaminda ku ta inventarisá lokual ku nan mester i ta yuda nan. Tin kondishon? Pa bo ku ta tantu bo mag tin? No, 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 no tin, no tin, no tin, no tin un limitashon. Na butuku ta tin un área? No, no, pero por ehèmpel den e kaso aki nos papiando di hendenan ku ya tin un tereno kaba. Nan tin un tereno, nan mester un permiso pa nan traha un struktura, nan no ta haña un bouwvergunning pasobra ta tereno hür. E komplikashonnan ku tin den e industria ku e werkgroep aki nos ke resolve. Hendenan ku ekspandé, hendenan ku tin tereno kaba aloká òf tin hende ku tin ku tin fondo, tin hende ku no tin fondo. Nos a pone credits na mesa pa yuda ku e Agrifund tambe pa finansiá nan. Dus nos a perkurá pa tin tur hende na mesa i laga tur hende registrá sentralmente pa nos por oumentá e produkshon di webo lokal. Pero tin avanse, esei Pieter Ponce. Sí, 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 seguro. David Kok, e tin plaka, e tin konosementu ku, pero dep dep a dun'é un tereno kit'é bek. No, wak, e kos ta den gobernashon, ora bo ta bai, esei ta e miedu ku hopi hende tin ta ku bo ta bisa ke si abo bin serka mi, mi ta duna bo un tereno. No, Speed ta haña un tereno. No, Bo mester organis'é den un forma transparente ku bo ta bisa esaki ta tur e hendenan ku a bin registrá pa e proyekto aki, esaki ta e terenonan ku tin, esaki nos ta yuda, asina nos ta yud'é i ku tur kos ta transparente. Pa mi esei ta e forma ku ta traha mas efektivo en bes di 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 yuda un hende direktamente na dep. Dus esaki ta e approach pragmátiko ku nos a tuma. Awor mi último pregunta ta, kimen bo mal eksperiencia di djesun asiento kaminda un por tuma E henter e gobierno como rehen, bo no kier esei mas. Bo kier un di diesdos asiento of mas pa forma un gobernacion. Mi mi ta kere ku mi ta kere nos a wak Huntu. den diferente diferente gobernacion na Aruba nos a wak, nos a wak na Kòrsou. Semper ora bo tin bo pone dies plus un Ta ta diesun kita un ta sero. E ta bira e ta e ta e por tin su komplikacionnan. I mi ta kere lokual ku nos mester ofresé pueblo di Aruba ta stabilidat. Esei ta e úniko ku nos mester ofresé pa kuatro aña i hopi biaha anos hende a aserká mi, no baha gobièrnu, baha gobièrnu. Ora un gobièrnu kai prematuramente e pais ta pèrdè. Úniko hende ku ta pèrdè ta e pais pasobra tur lokual ku bo ta preparando no ta wòrdu materialisá. Anto e pais ta gewoon tuma stèp, bo ta bo ta. pèrdè ku un kaida di un gobièrnu. Dus e no ta pa keda den e funshon òf keda den poder, e ta pa bo por terminá e trabou ku bo ta hasiendo. I p'e motibu ei ami ta kere den den un draagvlak amplio i vooral mirando e retonan ku tin. Bo kier tin un grupo di hende ku ta bisa ei huntu nos ta bai hasi esaki i ku bo ta bisa ku pueblo por mira tambe ku kinan tin un representashon di di ful bo komunidat i no solamente bo pone un un manera ta bisa na hulandes un krappe meerderheid pero ku bo ta bisa no Kinan tin un grupo di hende ku tin e backup di ful bo pais. Pa e motibu ei mi mi ta kere ku un koalishon amplio ta e mihó kos pa e próksimo kuatro añanan. Señor Wever, hopi danki pa tei awe hunto ku nos. Danki. I éxito ku bo kampaña, ku bo gobernashon. Kiko mas mi ke bisa? Baha man ku, baha man ku trahamento i kampaña mas. Buske voto. Buske voto. Masha danki. Hopi éxito, señor Wever. Danki, danki, danki. Felis atardi. Ta Geoffrey Wever ta kandidato number dos riba e lista di Partido Futuro den e siguiente elekshon dia seis di desèmber próksimo. Mientras tanto nos ta preparando pasobra tin kos bon na Aruba na e momentonan aki y prome ke esey mi ker acorda bo ariba Tene Mi Man Medical Transport. Well, nan tin diferente servicio cu nan por duna bo. Por ehempel, compras. Y si bo tin familiar pa hiba bo, nan ta hib'é pa bo. Tambe si bo mester servicio di rolstoel, bo no por baha for di cama, nan ta yuda bo cu esaki tambe. Y bo por traha un cita trankil, adelanta. Nan ta traha Tur tur dia, seis or di mainta pa dies or di anochi, hasta dianan di fiesta, ruman. Yama nan 592 1043, 592 1043 y eh, tene mi man Medical Transport ta bin yuda bo. Tambe, shownan Camini's Kitchen ta bai tin un tremendo anochi djasabra 30 di november. Nos tin dos fiesta pa bai. Nos tin esun ki na Caminis y nos tin esun na Sede Barrio Brasil. Por favor, no hincame den fiesta, pasobra mi ta riba un liña imaginatorio gau. Pero bo ta bai cu mi, no worry. Anto, mi ker a bisa bo cu Caminis Kitchen ta bai tin un ambiente di ocho or pa diesdos or, djasabra dia 30. Caminis ta bai tin un live di e pop, e pop rock y blues band local. Wak pa bo tey, ta bai tin bucketnan special y hopi cos mas. Tambe, corda cu Panaderia del Pueblo. Tene aki ta prepara bo snacksnan pa bo. P'e dianan di fiesta. Bo tin un celebracion, bo tin un fiesta, bo tin un, un, un happening na trabou, etc. Awel, nos tin tur e snacksnan pa bo. 160 florin bo ta paga. Dia di eleccion. Dia di eleccion tambe, caminda bo ta sinta hunto cu bo amistadnan, hunto cu bo famia. Volg 24 ora, Canal 48, sinta cu bo snacksnan pa bo saborea. Anto nan ta prepare pa bo, nan tin pa bo, por ehempel, entre otro, un special di 20 huevo yena, 20 flensjes, 20 pan casino, 20 ham lora y un solo prijs di 160. Tambe pa 165 bo ta haya snacks cayente manera kroket, lumpia, balchi, cheese balls, tur esakinan. Na Panaderia del Pueblo na Dakota. Reserva awe via WhatsApp 560 35 55 582 1915 ta e number di telefon. Y corda riba e Wellness Floating Therapy. Importante pa bo. Kon por laga? E ta em, e si esaki ta un enfoke holístiko ku ta pa promové salud i balansá den tur aspekt di bida di un persona, manera mental, físiko, sosial, ambiental i emoshonal. E benefisionan ta disminuí nivelnan di strès, mehorá outoestima, Eliminá ansiedat, rekargá energia. WhatsApp nan, 749 13 19, 749 13 19 i hasta nan tin paketenan spesial pa kompanianan etc. Pues, bo ta bini bo pañanan konfortabel, bo ke join i mehorá bo pas mental, esaki ta e solushon. Smart System Security tin bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. Island Finance ta kla pa fia bo poko plaka. Nan tin pa bo, por ehèmpel, loan di 2000, 5000, 8000, pero nan ta bai te ku 30,000 florin. Esei ta Island Finance ku ta kla pa yuda bo. OxyPlus. Bo ta, bo ke biba bon, bo ke biba salud ku bo situashon di diabetes, ku bo bista, sirkulashon di sanger, kolesterol i un kantidat di kos mas ku e pildo aki ta yuda bo kuné. OxyPlus, bo ta bai riba oxyplus punt nl, na Hulanda tambe bo ta hay'é, na Aruba tambe bo ta hay'é na Botica Dakota ku extra sample. Free sample bo ta haya ora bo bai kumpra na Botica Dakota, OxyPlus. I Ku ariba The Impulse ku ta un juice ku bo ta dale i e koi ta kore ku bo grip. Decha bo garganta ku ta doló i hopi kos mas. The Impulse Ginger Lime Lemonade, Ginger Juice. y lemongrass tea ta parti di djele. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. Nos tin kosa ku bo mes por spuit na bo kas. No mester bai pidi niun hende, bo mes ta pasa kumpr'é na nan kiosko, e ta keda pariba di Nagico òf Subway na Dakota. Pariba dje, e kiosko ta. Bin i nos ta splika bo tambe kon bo tin ku us'el. Kooiman ta kla pa arma bo kas, paden i pafó pa fin di aña, pa bo kas ta kompleto. Esei ta na Kooiman, tur material di konstrukshon nos tene pa bo aya na Kooiman, habri di sheto di mainta pa sheto di anochi, i tambe kòrda ku djadumingo nan ta habri di nuebor pa dosor. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo, Ke Pasa ta warda bo, Surfside Beach Bar ta warda bo ku desayuno, lunch. Tambe Gosa dje Beach i kòrda Café de Plaza tambe tin dushi sate ku batata i hopi kuminda sabroso, karni etc. Bo ta bai bani hotel, bo ta haya Sopranos, Fishes and More, Tango, Salt and Pepper. Tremendo desayuno. Bo ta bai tambe banda di Hadicurari ku Mumba, ambiente, desayuno, lunch, dinner, loke ku bo ke. I ku piská fresku pa bo tambe. Airtec di bo airco, nan tambe ta den selebrashon di Black Friday. Anto buska bo airco di Boreal, i no solamente Boreal, pero tambe di Gree. Airconan Ku nos por deliver pa bo. Nan ta wifi ready hasta fo'i ora bo ta kabi traha bo por sende bo airco kaba of ora bo kabi kore bo paranda bo ta sende si bo ta burachi bo ta sende fo'i kaminda ku bo ta anto bo yega kas airco ta friu bo ta yega drumi di biaha. Esei ta e Black Friday di Airtec. Probecha! Apex ta keda na Barcadera. Nan tin cement pa bo, nan tin santo pa basha, santo pa pleister, pavers y hopi cos mas ta loke abo por haya na Apex cu ta keda na Barcadera y nos ta deliver pa bo tambe. 30 di november, fiesta grandi y esey ta Musical Time ta celebra 45 aña. Bo ta corda tur e canticanan tempo aya cu bo a lanta, esaki ta bira e bomba di fiesta djasabra den Centro di Bario Brasil. 45 florin pa entrada. Bo ta bay goza, keremi, anto pisa. Claudius ta bay e ta forma part di Musical Time. Bo tin Chicho Kok, cantidad di artistanan, Sherby Maria, Leo Rodriguez tambe t'ey. Tur e hendenan aki ta, bo ta bay, e ta hiba bo bek den un tempo cu hamas bo ke lubida. Y busca bo ticket na Cedco Boulevard, Cedco Esso-ville, pasobra nan ta bay t'ey pa bo. Den studio na e momentonan aki, nos tin nos colega Elizabeth Guanipa. Dikon? Pasobra tin hopi kos ta pasando i kosnan bon ku ta keda ripití tur aña i ku abo tambe mester parti di dje. Fashion Week. Anto abo tambe mester sa kiko ta pasando i kon tur kos ta kanando pa e Fashion Week di e aña aki. Elizabeth un felis merdia, kon kos ta? Danki pa bo pasenshi. Bo ta sinta einan for djabiana ta wara nos. Bon dia, bon tardi y un felis siman pa bo Speed Patrick. Un placer di ta kinanan. E biaha aki cu un otro patch, es esun di Aruba Fashion Week. Por ta no patch, por ta sombre, nos mester yam'e. Fashion Week ta? Si, si. No, Fashion Week ta celebrando e aña aki su di cinco aniversario Y tur cos ta cuminsa e siman aki djaweps awo dia 28 di november te cu djadomingo prome di december cu un un schedule di diferente actividad y esey ta e motibo pakico nos ta awe kinanan pa asina bay splica tur e siguidornan di Enfoke y cu ta siguiendo nos pa asisti y probecha di e eventonan aki. Awo Elizabeth, con ta Aruba kico Fashion Week ta? Fashion Week ta un plataforma ku ta impulsá nos talentonan lokal. E ta un oportunidat kaminda bo por hasi negoshi pasobra bo ta haya diferente diseñadornan di eksterior ta bin Aruba i e ora ei bo por bo tin oportunidat di solamente e públiko por kumpra mester na mayor i na detal. Dus bo por kumpra un piesa pero nos negoshinan lokal tambe por hasi kontakto ku e markanan aki i asina kuminsá bira representante, por ehèmpel, di e markanan aki na Aruba. E ta un produkshon di entretenimento, dus e ta diferente, tin diferente aspekto na lokual ku ta Aruba Fashion Week i kada bes e ta bira mas grandi. E aña aki nos tin diesshete diseñador di kual. Ocho di nan ta talentonan lokal, diseñadornan lokal, markanan lokal. Nos ta hopi kontento pa ku esei. I tambe e ta krese den aktividat. Dus den no ta solamente desfilenan di moda Speed, pero bo tin tambe lokual ta e showroom ku mi a kabi menshoná ku ta brinda oportunidatnan komersial. Tambe nos tin e Fashion Talks ku tambe lo ta djadumingu promé di novèmber den ballroom di The Ritz Promé Carlton. desèmber. Promé di december, danki. Promé di december, e Fashion Talks aki ta algo ku mi ke pone énfasis ariba dje pasobra e ta un oportunidat úniko. E panel ku ta bai ta partisipando den e Fashion Talks ta konsistí di diseñadornan, di influencers, di ehekutivonan di moda na nivel internashonal. Nos tin por ehèmpel un señora ku ta di Colombia Moda. Un persona ku sa di komersialisá markanan na nivel mundial, anto e ta bin kompartí su konosementu i su eksperensia ku nos hendenan i e Fashion Talks aki ta ta aksesibel na públiko grátis, ke men ta un ekselente oportunidat si abo ta un persona ku bo tin un interes pa bisa den diseño di moda, den modelahe, den bira un influencer den e industria aki, anto mi ta invitá bo pa forma parti di e Fashion Talks djadumingo. For di dos or te ku kuater or di atardi, manera m'a menshoná den ballroom di The Ritz-Carlton. Ok, awor, manera bo a bisa tin diferente dia i kada seshon, kada dia ta algu diferente, ta bo mira ku tin dinner, tin dia pa e fashion talks i i kada un ta un lokalidat diferente, etcetera. Sí, ban pasa dor di nan un rato si bo ta permití mi. Djaweps, dia 28 di novèmber, ta e kick-off party, esaki ta bai ta na Bohemian Restaurant. Esaki ta e momento kaminda nos ta bai duna e bon bini ofisial na tur e diseñadornan, influencers, modelonan ku ta bishitando nan, prensa tambe ku ta bishitando nan, bishitando nos for di eksterior. E ora ei nos ta pasa pa lokual ta djabièrna ku entre sinku or ku seis or di atardi tin un welcome party na the lobby di The Ritz Carlton. Esei ta nèt promé ku e desfilenan di moda ta kuminsá. Tambe nos tin e ora e desfilenan di moda Tanto ariba djabièrna 29 di novèmber i djasabra 30 di novèmber, tur dos den ballroom di The Ritz-Carlton, kuminsando aproksimadamente pa seis or di atardi. E tur e bisa e diseñadornan, e volgorde di kada dia, bo por haya esaki atrabes di e página web di arubafashionweek dòt com. E ora ei nos ta yega na lokual ta djadumingo promé di desèmber, ku manera mi a menshoná, di dies or di mainta te ku sinku or di atardi bo tin e showroom kaminda ku bo tin akseso liber, tur hende ta invitá pa asistí. Anto si bo a mira algu, un shimis, un karson, un bril ku bo a gusta ariba e pasarela, e djadumingo ei bo por bai i bo por kumpr'é na preisnan espeshal tambe. Awor, Elisabeth, si Speed Andrade ke ta. Modelo? Bon, mi mag bira, pasobra bo mes tabata. Bo mag! Bo ta haya e plus sizes nan tambe. Si Speed Andrade ke ta parti of ke ta un un persona ku ke bin mira of ke partisipá, kiko ta e e e rekisitonan? Bo tin ku paga? Komo tin ku hasi? Nos tin dos sekshon, e sekshon general i tambe e sekshon VIP. Tur e teketnan aki i tur lokual m'a menshoná ta optenibel atrobe riba e website di arubafashionweek dòt kòm. Bo por kumpra bo entradanan digitalmente, pero tambe nos tin puntonan di benta rònt di e isla. Mi ta menshoná algun manera Citgo Boulevard, C-Mart, Superfood, D-Shop, Trash by Ronchi, Body Zone y tambe na La Espiga de Oro. Eynan bo por yega y bo por cumpra bo karchinan. E karchi di VIP ta inclui no solamente bo entrada na e desfile pero tambe e kick-off party ariba djaweps anochi. Algo mas cu nos por agrega pa e cos e boso cinco aña ke men e bo di bisa e su resultado a duna cu El a sigui. Esei ta bisa algu. Sigur ku sí. Nos ta hopi kontento di por a yega na e promé lustro i sigur kontando ku e respaldo i e konfiansa di nos partnernan prinsipal manera ta un Aruba Tourism Authority, un Departamento di Kultura Aruba i asina nos tin hopi mas pa menshoná. Mi ta kere e prueba di e valides di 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 e Aruba Fashion Week ta hustamente den su kresementu kon kada aña e ta bira mas konosí. Nos tin diseñadornan ku Manera un Janina Azar cu a participa den edicionnan anterior, anto e mes ta bisa mi kier ta einan atrobe. Janina Azar ta di Republica Dominicana y no solamente cu e ta disfruta di bin presenta su coleccion akinana, e ta haya un resultado pa cu esaki, pero tambe e ta yuda impulsa nos talentonan local, manera nos modelonan, cu despues e ta contrata pa bay cu nan den exterior. pa forma parti di su desfile. Esaki ta un bon momento pa nos modelonan local semper resalta. Asina, tur aña nos ta, tur aña nos ta hasi un casting, esaki e aña aki tabata den luna di sèptèmber, nos a haya hopi reakshon mes pa ku esaki i ta hopi nice pa mira kon despues e karera di e modelonan aki e ora ei ta pasa nos fronteranan. I meskos ku nos diseñadornan, nos tin un diseñador manera Mazan Rayon ku tambe a kosechá hopi hopi éksito den su debut aña pasá den Aruba Fashion Week, e aña aki e tei atrobe, pero tambe nos tin otro di nos diseñadornan lokal manera Elisa Lejuey, Maria Teresa Madariaga i naturalmente Ronchi de Cuba ken lo tin e honor di por ta klausurando e desfilenan djasabra anochi, presentando Sí, presentando despues di hopi tempo lokual ta su kolekshon di haute couture. Ke men esaki Kada desfile ariba su mes, ta bon pa nos bisa esei, no ta djis modelonan riba un pasarela mustrando paña, e ta un produkshon kompleto, audiovisual, muzik, te hasta nos tin markanan i diseñadornan ku ta bin ku entretenimento, artistanan lokal pa hasi show riba e pasarela, ke men ful e fin di siman aki ta uno ku bo no mag di pèrdè. Ami ta bisa Speed ku esaki ta e Chance perfecto pa bo tuma un break di campaña, di tanto politica net prome cu otro siman nos ta bay vota, pasobra ta importante pa nos vota bera, pero e weekend aki tume pa un break pa bo mes y bo ta bay sinti bo cu bo no ta ni na Aruba, bo ta na New York, por ehempel. Si bo tey, mi tey. Sigur mi lo mi wak bo e ora ey. Danki Elizabeth y exito cu e Aruba Fashion Week e siman aki, 28, 29, 30 y prome di december, manera Elizabeth a splica diferente momentonan importante y lo bo mira nos modelonan y tambe personanan cu ta bin djafo tambe pa momentonan asina asina den un otro sesion, den un otro Den un otro ambiente, den un otro evento cu pa nos tambe nomber di Aruba ta resalta. Y ta cinco aña caba, ta prome lustro y nan ta bisa bo hopi cos caba. Pa haya ticket, con bo ta yega? Arubafashionweek dot com y nan tambe riba nos Instagram tambe ta hopi facil, nos tin e lista di tur e puntonan di benta. Y mi kier a gradici bo tambe Speed Patrick pa e oportunidad aki y manda un pabien na e ganadornan Di e like share di binticuatro ora dot com cu ta Patricia Ruiz y Mariana JS Harms. Boso ta e ganadornan di e competencia aki y boso ta ricibi boso entrada pa boso tambe ta hunto cu nos e fin di siman aki den Aruba Fashion Week. Tremendo. Hopi danki Elizabeth y exito. Danki. Show nos ta bay cu un break cu djis aki rato nos tin hopi informacion mas pa bo. No move. John Hart, number 12 riba e lista berde. Si bo ta meta ku hart, swai bo man pa mi mira. Konta me ke kambio, John Hart pe por guia. Vamos al Tucos, vamos al Tucos, vamos al Tucos, de lista berde, vamos al Tucos, berde berde, vamos al Tucos, una chavo confianza, segura nos acampara, tu nuevo confianza, segura nos acampara, corazón. Sincero, hopi determiná, joven íntegro, un perspectiva nobo. Pa país que cuidó dirección, 6 di december awor, Buta bo voto riba John Hart, number 12 riba e lista. Kiko abo ta hasi ku refineria? Wak, esaki toevallig ta algo ku mi tin mas o menos cuatro aña tabata bezig kuné. Nos tabata bezig ku un kompania hulandes den e kaso aki ku su partnersnan kanades i merikano. ku a bin Aruba varios biaha ku un proyekto kaminda ku nan a bin unu pa hasi un limpiesa kompleto, dus ruim op e refinaderia den e fase ku e ta aki, kita tur kos, hasi un remediation di e flur i despues bin ku fabrikanan nobo riba dje. Mirando kon politica ta na Aruba, dikon bo tòg skohe pa sigui e mesun kaminda ku bo tata tuma? Wèl, mi a nase den un famia ku ta bin for di politica, mi no konosé nada otro ku ta esaki. Pa 35 aña largu mi tata a ehersé e profeshon aki. Durante 35 aña aki mi a kana kas pa kas ku mi tata, mi a kompañ'é pa su reunionnan di kontakto, mi a siña konosé masha hopi hende mes durante e añanan aki i na dado momento bo ta haña un yamada pa sirbi bo pais, pa duna bo kontribushon, pa traha pa e progreso i bienestar, mehorá e kalidat di bida di nos hendenan. Ke mene e eskohensia pa drenta polítika tabata uno outomátiko. I awe ta un honor grandi i privilegio pa ta sintá den e ofisina ku el a sinta durante su periodo ku el a fungi komo Prome Minister di Aruba. Hey, ban Bolderco, e momento ta. Ban Bolderco, e momento ta. Hey, caya pidi, caya haya, aire fresco, sanger nobo. Ban Bolderco, e momento ta. Ban Bolderco, e momento ta. Wendrick Cecilia, determina, cu curason pa Aruba. Crema Bolderco, cu AVP. Ban Bolderco. Wendrick Cecilia number uno riba e lista di avp. Konosé Juanita. Desde hóben e a hasi trabou duru komo wèrkster na skolnan i tambe na kasnan di famia. Awendia e ta biba den kasnan di pueblo den Bushiri. Kurpa no ta duna pa traha mas. Tur dia ta un lucha pa Juanita ku un penshun ku ya no ta alkansá. Su entrada Ta kai hopi kortiko pa biba. Tin hopi di nos grandinan ta sufri manera Juanita tur rònt Aruba. Nos grandinan meresé un gobièrnu ku kurason ku ta yuda nan. Nos tin un tim i un plan. Nos lo oumentá e plaka di penshun di nos grandinan ku 50%. Perkurá pa kada siudadano ku mester remedi haña nan remedi. Kuido husto pa nos grandinan. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Ban bòlter kos ku fe, speransa i amor. Aruba, ban tuma akshon awo pa nos ban biba mihó. Ban biba mihó, ban biba mihó Ku akshon, ku akshon 21 Tres inisiativa di lei, e kambio ta ku akshon Pa un mihó Aruba, esei ta nos solushon Akshon, sin dje no tin motivashon Akshon, pa un mihó Aruba Ku akshon, vota p'e kambio Ku akshon 21 i progreso Akshon, ban biba mihó Ku akshon 21. Aruba, ban vota konsiente, Akshon 21 p'e kambio. Sí, mi ta usando e caba pa un par di lunas. Mi tin problema cu un bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa OxyPlus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. OxyPlus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda OxyPlus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda OxyPlus. OxyPlus na tur botica rond Aruba. Aruba, e poder di un comienso nobo ta biba den nos. Laga nos uni y vota pa nos futuro. Ooh, yeah. Mi futuro, bo futuro, yeah. We voting again, it's time for the change. Look out for the future. Futuro going work till morning, work till morning. Cause the island need a change, yeah. We ready, we ready to vote, yeah. We gon' need your vote, we gon' need your support. Take your time, be wise. With this team till the top. Waka water election. Ta consciente vota bon. Nos tur ta bay, nos tur ta bay vota wo. Nos tur ta bay vota futuro. Pa innovacion nos ta vota futuro. E futuro ta den bo man. Un miho mañan. Bo futuro e ta, bo futuro e ta. Diseña e futuro di bo pais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Inspiracion. tin importancia. Ora cu bo scribi bo soño cu Raiz, bo ta manifesta bo deseo pa nos pais. Raiz nos ta, Raiz nos ta, Raiz nos ta, cosechando futuro. Diseñando nos pais pa haci'e un realidad. Ban nos vota p'e. Con abo ta soña di wak Aruba? Mi kier wak-e no solamente como un destino turistico, pero tambe como un hub importante pa negoshi. Mi kier wak-e como un ehempel pa mundo tocante sostenibilidad ambiental y e compromiso pa cu nos medio ambiente. Mi kier wak-e cu e mehor indicadornan mundial den areanan di bienestar social, di salud, educacion y seguridad alimentario. Mi kier wak-e fuerte y cu nos hobennan trahando akinan. Ku e oportunidatnan real. Ningun di nan ta imposibel si bo tin e vishon i e kompromiso i e plan adekuá. Uni na e plan Nos Aruba 2050 pa konstruí un realidat nobo pa Aruba. Aruba, nos t'ei! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solucion pa nos nacion. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di 8 or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. E presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips. Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, na Porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil. For di ocho or di anochi, Musical Time ta selebrá su di 45 aniversario. Bon por keda afó, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, ban nos vota Mervin. Un dama cu ta cla pa traha pa su pueblo. Esta mujer reba justicia social en aquellas fechas. Mervin Guayarras ABP, Mervin Guayarras ABP. O compromiso ta cune. Ban nos vota Mervin Guayarras ABP, experiencia, íntegro y sincero. Un corazón pa su pueblo. Ban nos vota Mervin Guayarras ABP. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña! Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Pa mi, naturalesa ta mi fuente di forsa. Tur paso ta recorda mi pa proteha y conserva esaki pa Aruba. Ta activo den naturalesa ta mi momento cu mi ta refleha y renoba mi energia. Un momento di combersacion interno entre ami cu naturalesa. Comparti conocimiento ta duna mi e motivacion pa lanta tur dia y traha pa mi pais. Diseña e futuro di bo pais. Bota rais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Bota rais. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Bota rais. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Rais nos ta. Ami ta Ursel Arends, lider di Plataforma Rais, i mi ta invitá bo pa skibi e soño di bo pais huntu ku Rais. Clifford Heyliger number shete riba e lista di avp. Clifford Heyliger te manda get things done all the way. E ta trese un cambio den ley y labor. E lo stop tur abuso contra e clase trahador. Honestidad, integridad. Clifford Heyliger avp. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. Who you voting for? Kandidato number dies. Who you voting for? Alvin, Alvin Paulina. On the list of MEP. Alvin. More things I deal with, you know. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Yalla. Alvin Paulina. Who you voting for? Alvin. Alvin Paulina. Who you voting for? Kandidato number dies on the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ami, Dangui Oduber, kandidato riba lista di mep, lo keda inová i transformá nos futuro. Inovando, transformando nos futuro nos ta kla p'e en otro. Bo ta Dangui, Dangui, bo ta Dangui, futuro ta sigurá. Number dos nos tei vota, lista hel nos tei vota, number dos nos tei vota, mep. Tin vota, vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. So, nos ta bai continua paso e caba ainda. Hamber nos tin sigur, pero ainda nos un caba que men nos tin un deber di sigui dunabo mas informacion. Pero mi tin cu felicita un hende awe, pasobra ayera cumpli aña na Hulanda Isa V. Figueroa. Ize V. Figaroa, ku ta haña un pabien di su mama Tessa Pieters, tata Angelo Figueroa i su tanta preferí Sasha Figaroa i di parti tambe di e boyfriend Dennis i henter famia. Un pabien grandi ta bai awe ainda pa. Isa V. Figaroa, un pabien grandi na na bo. Hopi aña mas di bida y exito tambe pa futuro. Shona, laga mi trece algun informacion cu nos tin pa boso pendiente pa loke ta suceso. Y un di nan ta di un Laga mi kumsa ku esaki. Korte den prome instancia a dikta sentensia awe kontra sospechoso GRB, ku ta para pa Boekhout, mihó konosí komo Yayo. Yayo Boekhout, un miembro di Kustwacht den e kaso penal konosí bou dje nòmber di Watapana. Yayo Boekhout a wòrdu kondená pa un kastigu di prizon inkondishonal di ocho aña pa komplisidat den partisipashon den aktonan i preparashon pa importashon di kokaina i mariwana, komplisidat den tráfiko di personanan, mal uso di funshon, violashon di sekreto di trabou i partisipashon na un organisashon kriminal den e periodo di promé di sèptèmber 2022 te nuebe di sèptèmber 2023. E tráfiko di persona di 27 di aprel 2023 tabatin un morto komo konsekuensia den e kaso ei. Kuater otro sospechoso a wòrdu kondená anteriormente pa kastigunan inkondishonal. Komo kastigu adishonal, Korte a kita e derecho pa okupá e kargo di e miembro di Kustwacht, ámtenar di di señor Boekhout pa e durashon di máksimo di diestres aña. Hues a dikta den su sentensia ku Boekhout a defraudá e konfiansa den un ámtenar di tal manera ku no tin lugá p'e mas den servisio públiko durante e periodo menshoná. Watapara kuminsá na febrüari 2023, tempu ku Landsrecherche a start ku investigashon penal tokante funshonarionan di Kustwacht posiblemente korupto. Esta, señor Boekhout tambe a bira obheto di di investigashon esten. Kustwacht ta protehá awanan teritorial di Aruba i entre otro tin e tarea di kombatí delitonan manera esunnan pa kual e sospechoso a wòrdu kondená. Minister Ministerio Públiko ta tuma Boekhout severamente pa malu ku e komo miembro di Kustwacht a koperá ku entre otro kontrabando di hende i droga ariba lamá. Su aktitut durante e proseso den korte demostrá un gran falta di gevoel di responsabilidat i komprenshon di e kulpabilidat di su aktonan. Esei ta pues e parti e sentensia ku a kai ocho aña ta loke nan a dunele. Kedando riba e tema aki mester bisa ku ayera tambe ta tin un otro situashon unda un boto a drenta. Tabata den oranan di mainta ayera djadumingo ku personanan ku ta frekuentá e área banda di entrada di Sero Colorado kaminda bai ariba, e mesun área kaminda ku a haya e dos kurpanan di dos piskadónan arubiano, a bin topa ku un otro boto mas pegá ariba e beach. E boto aki ta tin su motornan i naturalmente e hendenan ya a disparsé i nos no sa si no ta solamente hende pero si nan a bin ku kualke otro droga of arma tambe a bordo. Ta tin motornan outboard a bordo i e motornan a wordo kita. E boto a keda atras. Paola yama e boto, e ta un boto procedente di Venezuela i el a yega na e beach cu tin poco pariba di Kia na Santo di Patia, poco mas pa zuid, direccion Cerro Colorado, einan ta caminda cu e boto a yega. I a haya vest, a haya jerrycan, pero no a topa hende i no a topa otro kosnan, kisas droga, etcetera, etcetera. Pues akinan, den oranan di mardugá, boto a yega. Mi ta kere por lo pronto awor ke ta bai wanta un ratu, si e lamá ta bai lanta, of ku sa lanta kaba, ta tin dos siman ke lamá tabata plat plat, pero ya kaba awor ki si lamá a kuminsá lanta bèk. Tambe ta tin otro kasonan tambe ku nos a atendé i den e kaso aki ta un aksidente ku a tuma lugá den Parke Arikok kaminda ku un kriatura turista ku a bin ku su mayornan, mama, tata i tambe ku su ruman chikito Durante ku nan tabata hasiendo un rekorido den un di e outonan di ABC Tours, subiendo pa bai Konchi, na dado momento ku mas hende tambe den e outo, na dado momento un otro jeep tambe di ABC a bin atras, mi no sa si ta wega nan ta hasi òf kiko, pasobra tin bia bo ta wak nan ta hasi tipo di weganan ku no ta bon. Pero den e kaso aki biniendo subiendo, e jeep a bin atras en a dal den banda di e otro jeep di ABC ku ta tin e mucha aki tambe sintá den. Ora ku nan a dal den ban di otro, E kriatura inosente aki a dal su kabes masha duru mes. Anto e no a habri su kabes, pero e impakto dje e e a pone ku el a haya un un el a frakturá su kranio i tin sangramentu interno den su kabes. E mucha tabata bai òf, mi mes tabata tei, Polis Sharif tabata e polis di trafiko ku a presentá na e sitio. Mayornan tabata desesperá. Nan ta keda papia ku e mucha pa e no pa e no bai òf. Nan nos amigunan di kuerpo di ambulans a yega rápidamente òf a hasi nan bèst pa yega mas lihé ku ta posibel na e sitio. Nan a tuma over e kriatura i nan a pone drumi i nan a sali kuné pa Dòkter Horacio di Bera Hospital huntu ku e mama den e ambulans. E tata i e otro ruman muhé a bai den e unidat polisial di tráfiko ku a ofresé nan mesora pa hiba nan pa no laga nan atras. I tambe mi por bisa bo ku na kaminda e mucha bira instabil i esei tabata e motibo ku a pidi tambe pa polisnan habri kaminda pa yega hospital mas lihé ku ta posibel. Nan a bai kuné mesora den kuido intensivo. Su situashon ta krítiko, nan ta teme pa su bida. Tin un investigashon grandi andando na e momentonan aki. E otro jeep ku a bin dal den e otro, den esun aki, e no tabata tei, e no tabata tei. Nan a, mi ta kere la sigui ku e otro hendenan den e jeep, nan a sigui bai kònchi tòg. Pero awe atrobe, ayer i awe, e departamento di tráfiko a bai bèk na Parke di Kòk pa asina sigui ku e investigashon i saka afó unda eksaktamente e susedido aki a sosodé i haña un mihó bista di loke tabata e aksidente aki ku awor aki tin un kriatura den un situashon hopi hopi krítiko. Ta hasiendo tur nan bèst pa transportá e kriatura aki den un air ambulans pa Merka, pasobra ta na Merka nan ta biba. Slachtofferhulp tambe a bai ayer a kaba na hospital pa atendé ku e famia, yuda nan den loke tur loke nan mester pa i asina trata di logra pa e mucha bai Merka den e kaso aki mas lihé ku ta posibel mirando ku su situashon. Spera ku nan tin un seguro brother pasobra e koki ta un situashon òf mi no sa si nan ta firma kualke agreement ku e kompania pa asina nan cover via nan seguro situashonnan manera esaki mi no sa pero mi ke pidi mi ke hasi un petishon spesial na tur e kompanianan aki pasobra di ora mi ta mira ku asta esnan ku ta lidera esnan ku ta lidera e tripnan aki e tournan aki nan mes ta hasi wega di biaha ku e tipo di vehikulonan aki mi no a bisa ku esei a sosode den e kasos aki pero ami mes ta testigo I mas hende tambe ta testigo di situashonnan kaminda ku nan ta hasi sierto konan prèt. Por ta ta prèt, pero por bai robes. Mi no sa si den e kaso aki esaki tabata un di nan. Pasobra si e outo bira atras e no a brek i ora ku bo a dal ku e mucha a bira asina malu, bo a hinka e otronan den outo i bo a sigui bai, ke men e outo ta perfekto. Segun mi, e auto ta bon. Ke men e ora ei ta un wega humano, ta un mistake humano bo sa hasi ku e situashon aki a presentá. E ta konta pa UTV, e ta konta pa ATV, etsetera, pasobra esnan tin biaha ku ta stür tambe ta hasi weganan. Tin biaha nan ta kore, nan por maniobrá bon, nan ta pone un pia riba stul, lora, bo mester sa, bo ta wak riba kaminda. Anto e turista ku ta wak tambe ta bai hasié, pasobra e ta kere ku e por. Siento ku promé biahe el a kore un un UTV òf un ATV i despues bo ta haya e desgrasianan. P'esei abosonan ta e ehèmpel. Un otro kos mas, tin vários dje tipo di pick-upnan aki, pasobra ta bisa bo, bo kore ku hende den baki, tòg? Polis a yaba ku hende den baki, nan ta kima un kayente, tòg? Tur esakinan ta pick-upnan ku nan ta adaptá i hasi nan manera un bus, un tour vehicle, un vehículo di tour pa nan hiba e turistanan bai konchi pasobra UTV ku ATV no por drenta mas. Anto si mi no ta herá, mi no ta eksperto, pero mi por bisa bo si ku bo mester tin un T di tour ku un O mi ta kere ariba esaki, openbaar vervoer, af un T, pa bo hasi transportenan aki. Pero mi a ripará ku hopi di nan últimamente ta bin ku un V, un V. Anto un trahadó ta stür e. Anto e tras tin vários hende. sintá, turistanan ku no konosé otro. Ke men ta kuestion ku ora bo hür un vei, ora bo ta bai ta e shofèr ku a hür e, ta esei mester stür. E no ta tei, e no ta ou. Ora bo ke tur, e trahadó di e tur, e tour company, ta esun ku mester stür pasobra bo ta un tei ku un ou i bo duna un servisio di tur. Pero bo ripará ku awor ku bo ta hasa vehíkulonan similar, vehíkulonan similar ku vei riba dje. Ami no ta eksperto, pero segun mi no mag. Ora bo tin un vei, si ta Paskel a hür e, Paskel mester stür e. No e trahadó dje kompania. Anto e tras hendenan ku no ta famia di otro, ku no a biaha huntu, ta sintá e trasnan den e tour trip. Pues esei ta loke Mi tin e conocimento cu ami sa, pero por ta mi ta robes. Pero DTP, bosnan por para den parke di Rikok, tira un bista ariba e vehiculonan aki con un trahador ta core un vei y ta haci tour cu un vei. E ta normal? Si ta asina ora ta bon, no dal bai. Pero pa mi ke no ta bon. Pa mi no ta corecto. Pa bo tour, bo mester un T segun mi, di tour, of un O di openbare vervoer, T cu O. Pero nan ta usando vei, trahador ta stuur, turista benta patras. Y e ta un pick-up adapta. Anyhow, handle boso konan, anto wak kon boso bay regla e asunto aki. Pero awor aki nos tin un situacion hopi hopi fastioso. Un otro situacion den fin di siman ku nos haya hopi yamada p'e ta buraconan dilanti Marriott. Dilanti Marriott Hotel un kantidat di buraku ku a kousa ku hopi outo a dal. Esaki ta asina ki ta ta. Asina ki ta ta. Wak e buraku aki ariba kaminda unda bo por mira ku e ta helabi den pasado kaba pero awasera kai anto esaki ta e buraku. Anto e outonan a dal. Ta tin un Mercedes Benz ku a dal un outo di ba doshe mil florin. Anto kap su tairanan tur dos. Tur dos, esun dilanti y esun patras di banda di pasahero. Y naturalmente bo tin ku manda un claim pa DOA, pasobra DOA tin ku bai duna kuenta. Pasobra si ta bon, nan mester tin un, nan mester tin un kos pa e tipo di, un, un, nan tin un fondo spesial, Patrick, pa e tipo di situashonnan asina. Mi ta spera ku nan cover e kosnan aki. Esei ta mas o menos. Pero DOW a ranka sali bai trempan awe, pero nan ta yando kontra tiempo. Pasobra tin awa i ora nan ta bezig, awa bolbe kai. Bo no por tira asfalt kaminda tin awa. Pasobra en ta bai, en ta bai sera e buraku. P'esei mi kier a bisa ku e Poko pasenshi pa DOW. Poko pasenshi, DOW ta bezig, nan a manda e team di tapa buraku, nan a manda truck di chupa awa pa Sania e área pa nan por traha i drecha. Pero un komi ta bisa bo si, mester drecha kaminda ki e don purá. E kaminda ta na wèrk, no tin nan so. Pa mira ku ta lapi un parti kaba, ainda falta etsetera, pero ban wak si nos amigunan di DOW a pone man na obra mesora. Den akshon nan ta aya banda trahando. Aruba, ami ta puntra outoridat di Aruba si di biaha bosnan no ta mira e tipo di konan aki riba nos kareteranan. Hete pa mi. Bo ta kere esaki ta forma di transportá outo pa bai hiba outo heru bieu? Wak e imágennan aki. Kon bo por ta kore riba un kaminda públiko ku un tipo di kos asina aki? Anto no tin outoridat pa mira e konan aki? Mi ke men te pueblo so ta mira e konan aki? Bosonan ta permití tipo di transportenan asina aki kon ku ta? Mi sa ku. E kona ki ta hero bieu, por ta nan ki hiba nan pa hero bieu, nan gana nan sèn, pero shownan, esaki no ta forma adekuado. Bo por ba mara e porta, bo por hasi hopi kos mas pa hiba e koki mas safe ku ta posibel. No ta sistema. Hopi iresponsabel boso ta na momento ku bosnan ta subi kaya transportando tipo di outonan manera esaki. Ban wak si e hendenan aki pone mas atenshon riba e tipo di transportenan asina aki. Um, esei ta esun ei. Tambe mi kier a bisa ku na Waterweg, esei ta, despues mi ta bin pe. Oh, ban esaki prome, si, ban kuné. Esaki ta na Pos Chikito, kaminda tin e plas di awa. Aparentemente tin un doño di un tereno, ta ripití, atencion mi amigunan di Bureau City Inspector, bosnan ku ta handle e tipo di situashonnan asina, mi kier a informá bosonan ku tin un dump ilegal y ora ka bai reclama hende ku tabata benta sushi, No, e doño a bisa nos nos mai benta sushi. Di unda sali ku doño ta bisa bo ku bo mai benta sushi riba un tereno? Anto esaki no por. Na Po Chikito kaminda tin e plas grandi di awa nan a bisa mi, mi tin e location i mi ta mand'é pa e instancia esnan di Bureau City Inspector pa nan atendé ku e doño di e tereno pasobra esaki no por. Bo no por bai hasi un área. Bent'é den bo kurá no. Bent'é susha den bo kurá, pero no rònt di kas di hende desente. Pasobra awor ki boso ta krea un dump den un área dañando e zona kaminda hendenan ta biba. Ban spera ku outoridat hasi esaki. Nan ta bisa mi ta banda dje plas di awa na Pos Chikito den e bisindario ei. Nan ta bentando tur tipi sushi etcetera. Mi ta kere ta bai laga mi colega Leo Herman, Leo Herman bai tira un bista den e becindario aki. E otro situacion ta un otro caso cu a tuma lugar caminda cu un señora a perde su caminda di biba. Anto, sta wak e telefon pa mi, mi sorry pasobra. Check e telefon pa mi pa e yama. Pasobra esaki ta na Soledad pa bou di dam di Moko. E señora aki a perde tur loke ta su hogar. Brandweer a yega einan. Si brandweer a yega einan i atende ku e situashon. Esaki ta loke brandweer a topa kuné na momento ku nan a yega Aruba. Esaki ta e situashon di loke bomberonan a topa na momento ku yega na e kuarto. E señora aki ta biba den un situashon difisil. Skucha mi bon, skucha mi bon. E e ta biba einan, e no tin awa, e no tin koriente. E ta biba di un penshun di 1450 florin. Den dia e ta bin einan paso e e e e biento ta ok, pero anochi ta hopi kalor, e ta drumi den outo. E ta bai sinta riba un tanki i e ta drumi den outo. Imagina bo. Tur su pañanan ta bentá den e outo. Tin hende ta yud'é ku kuminda. Hende ku mi konosé di Matadera i Seru Yanchi ta yud'é ku kuminda. Tin hende ta yud'é ku awa e baña, ku tambe mi konosé hende di Matadera i nan ta hasi nan ta yud'é pa e e por baña etsetera. Pero awor a keda sin e lugá aki. E tin vários aña ta pidiendo FCCA un kas, pero tur biaha tres siman pasá ainda el a bai, nan a bis'é no, pero tin otro hendenan ku tambe a pidi i nan ta wardando. Esaki ta señora, si abo ke yuda señora ki algu ku kama, shider, un mesa ku bo no ta usa, yam'é 641 5173, 641 5173 y ban yuda señora Benita Webb cu su situacion cu e ta pasando den n'e momentonan aki despues di perde e cuarto di palo, un trailer, cu e tabata bibando aden. Um, Aruba tambe, un rato, e ultimo parti ki prome cu mi bay den un entrevista, um, si, esey ta mas o menos nos kier a trece awe, alblief? Esaki ta na Moko. Tambe nos ta pidi atencion di nos amigunan di Day Away. E habitantenan a decidi di pone cierto baricada, taira pa duna un indicacion na automobilistanan pa paga tino. Pasobra tin un buraco masha grandi mes cu si bo cay aden, hermano, bo auto lo no sali bek. Kimen pa bo sa, e ta hopi hundu. Hopi hundu mes. Bo auto no ta pasa di dje manera ta pasa den un buraku normal. Esaki ta un ko ful kobá, ke dor di awasero. Anto ta pidi instansianan pa bai dump un truck di santo net den rand di kamin di Moko. Bo ta pasa net, keda net net pasuit di e dam di Moko. E E e e ta bai kai den moko tambe, den moko su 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 dam. Ante ora ei si bo hay un chèns bo por tira un bista, bòlta un treki santu einan i tapa e buraku aki pa evitá e problemanan aki. Esei ta un yamada purá nos amigunan di di Esaki tambe ta un kos ku mi kier a trese dilanti na Waterweg, Waterweg. Imágennan aki Ta hendenan ta gewoon bin ku pushi morto den kaha, bent'é i bou i i a kaba e ta e ta no ta nada agradabel, yen di muska. A trata di haya kontakto mesora ku nos amigunan di Selimar i nan a zòrg pa nan manda hende. Esaki ya kaba ta bani binti pa diesdos, esaki ta ta ora mas a ke kanando biniendo trabou pa pasa notisia e ora nei el a sosodé i segun mi ta kana den kaya mi kere mi. un mei ora, mi tin ku para kinan, hendenan ke papia riba esaki, papia riba esei, situashonnan, problema, anto mi ta bai find out ken ta esun, pasobra si tori mainta nan ta bisa mi, nan ta bin saka e sushi ku tin den e e barí i mi ta bai mi ta bai check ken ta e hendenan ku ta saka e sushi for den e barí pa nan e hendenan di banda ta preocupa cu e suciedad aki. E pushi sowieso mester wordo busca. Den port di Himalaya musca ta bula etc. Y mi ta bay check ken ta e persona cu ta saca e sushi aki y pa atende cu nan ariba e suciedad aki cu aparentemente no ta canando manera mester ta. Mi ta bay tuma contacto cu nan. Aruba laga nos bai continua, nos tin mas informacion, nos tin den studio na e momentonan aki un candidato cu lo bai riba lista pa e proximo eleccion, ta Zuleika Wever. Zuleika Wever ta number 28 riba lista di avp y cu un conocemento amplio den educacion special y tambe pa hopi aña caba. Y awe ta hunto cu nos. Zuleika, con a bai? Con ta bayendo? Con cos ta canando? Bon tardi Speed, bon tardi Patrick, bon tardi oyentenan y esnan cu ta siguiendo via YouTube channel y Facebook. Campaña ta den full swing, plus nos tin cu bisa cu ta den su last lap, faltando un par di dia mas, siman ki y otro siman y bo ta bisa Clausura di campaña a yega su final. Nos materialnan a yega, dus ke men un efecto basta grandi weekend tras di lomba nos tabata tin, nos a logra haci Aruba berde berde. Hopi bon. Ke men e hendenan tabata wardando riba y nan ta nan ta rabia si nan no hay bandera. Exactamente, pasobra nos tin candidatonan cu ta pasa bishita caminda cu otro candidato pasa caba pero nos no tabata tin material. Pero ku awor si tin material ku nan a bisa bo por fin nos a haña material. Dus bo tin e grupo aki tambe ku ta ku tabata en espera di material. Kiko ta bo feeling bishitando kas? Hopi e e respons ta hopi positivo. E mi tin ku remarká ku nos tin un akohida hopi positivo pa loke ta trata e number uno e Wendrick tin un positivismo hopi grandi eyfona den tur doelgroep dus bo ta papia di esnan ku ta first time voters te ku esnan ku ta adulto mayor ku ta wak un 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 algo positivo ku a sosodé den partido avp. I bo ta wak tambe ku esnan ku ya tin eksperensia riba partido ku tambe a mantené nan hendenan ku ta bisa nos ta kontento ku tòg ainda nan tambe ta ei. Hopi bon. Bo ta sinti nesesidatnan den pueblo na e momentonan aki ora ku bo ta kanando? Kiko nan ta pidi bo? Òf kiko nan kiko nan ta ekspresá na bosnan? Ultimo hopi e penshonadonan ta hopi den Den picture nan ta papia hopi ariba e belasting cu ta wordo kita for di e nan placa di pensioen, esun parti di SVB. Nan ta echt pidi pa partido haci algo cu esaki. Na momento cu esaki wordo haci e lo duna un alivio hopi grandi na nan. Nos den partido avp ta trahando ariba esaki, tanto e lider di partido tin esaki ariba su punto di su dies puntonan. Dus nos por garantisa cu n'e momento cu lider di partido a anuncia cu e lo hisa pensioen cu cincuenta por ciento y lo trata e necesidad y e peticion cu e pensionadonan tin, nan por ta nan por garantisa garantisa cu esaki lo tuma luga. Ya. Y den e caso aki, con boso reacciona ariba boso contrincante cu ta bisa cu loke boso ta diciendo ta imposibel? Nan ta bay bisa bo. Sí. Well, mi ta kere si mi tuma nota riba Facebook di Berlis mes e ta bisa cu e ta sigui mesun cos cu nos ta propagandando si bo wak di Xiomara. Na caminda el a cambia. Ah, el a trek terug. No, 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 no. Awor, awor a bisa esey. Awor ta completo. Entonces el a sintié. Pero bo tin cu warda nan bin bek. O sea, nan ta nan sinta awo, nan no por. Pero nan ta papia cu nan, cu nos ta, cu nos ta propagandando cu nos lo redobla. Nos no ta bay redobla e pensioen, nos ta bay hisele cu 50%. Esey, esa diferencia. Esey ta e diferencia. Y e, e grafiek cu Minister Xiomara a presenta ta papia over di e redobla, e no ta papia di e 50%. Dus ke men esey ta un informacion eroneo, no ta loke cu nos ta coriendo campaña cu nele. Ja. Y mes mi ta bisa e recepcion den comunidad bo ta bo ta bo ta dirigi den cierto area? Seca mi, mas den enseñansa. Djadumingu, esta ayera mi tabata tin un forum di Fundacion Autismo kaminda mi a representa partido avp, kaminda nan a papia di inclusion inclusion den enseñansa. Mi tin ku remarká ku mayoria di e partidonan ta papia hopi riba beleid, e implementashon, pero mi a sinti, mi ta sinti ku ami mas a papia den e parti práktiko. Mi ta kere dor ku mi ta bibando e aña den aña afó i mi a lucha basta ku e mi doelgroep ku ta e maestronan. E asistentnan pa loke ta trata derecho den enseñansa y mi ta sinti cu un caminda tog den e beleid y maneho cu ta wordo poni pa wordo implementa cu nos no por desvia di djele, no a carga e veld hunto cune pa asina por tin un implementacion den un manera nacional. Y den e caso aki mi kier tin algun bario cu bo ta bishitando? Mi ta, mi bario mes ta Paradera. Paradera. Sí. Mi a drenta Noord caba, mi a drenta San Nicolas, mi a bai Paradera y mi a drenta un parti di Santa Cruz. Y bo tin un par di bario bo tin bishita ainda? Dja bo pa. Mi tin hende ta yama mi pa specifiek bai cerca nan, dus mi ta haci mi best. Tin di nan ta WhatsApp mi pasobra mi number ta publico riba Facebook. Tambe mi ta gradisí nan pa nan sosten i mi ta splika nan tambe e situashon ku mi ta full time, ta segun ku mi por mi ta mi ta yega serka i e resepshon pa ku e parti i komprendementu pa ku e parti ei tambe mi ta haña di nan parti. Dus p'esei mi a bin awe den Enfoke pa mi por invitá tur ku mi no por a yega serka nan pa nan bin serka mi djaranson awo na Boulevard Events. Ki ora? Shete ora i mei pa nuebe ora i mei djanochi. Ya, i esaki ta bira un evento di kiko? Kaminda mi lo tin un meet and greet, kaminda nos por dialogá, kombersá ku otro. Nos, mi lo tin e otro kandidatonan tambe ku ta representá enseñansa, dus nos por skucha i nos lo por adresá e puntonan ku bin dilanti pa asina nos tambe huntu karga enseñansa den un solo direkshon. Esaki ta shete ora y media nochi, djaranson awo dia 27 di november na Boulevard Events. Ke men Zuleika Wever ta invita bo yegi nan y e lo tin algun shirt, gadgets etc. Pa esnan ku bin y asina bo ta skucha for di dje mes su plannan, e ta skucha for di bo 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 nesesidatnan y ku e speransa ku esei ta net par di dia prome graduashon, 27 ta un siman Last lap. y dos dia, last lap. Ta net un siman prome ku siere di kampaña. Korekto. 27 di november. Eh, Zuleika, danki pa bo bishita awe i hopi éksito. Danki. Sigui kampaña. Danki na boso tambe pa e sosten. I uh, mi ta warda boso dia 27 ku ta djaranson awo shete ora i mei na Boulevard Events. Kaminda nos tin, mi lo tin mi evento di meet and greet. Anto um, keda pendiente pa dia 4 di december pa e klausura di partido avp. Ta Zuleika Wever ta kandidato number 28 riba lista di partido avp. Tin dos or mas 31 minuut. Shorong ya prome ku nos terminá mi kier akorda bo si un rato ariba e kampaña di Nagico Spin and Win Unwrap e ku bo ta unwrap bo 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 instant prizes ku e Spin and Win di Nagico. Bai ariba nan página bo por haya sa mas i di mes sigurá bo vehíkulo Na na Gco y bo propiedad tambe. Nan tin un bundle awo ki ta un bon prijs tene. Sera tur cos hunto. Post Aruba NV. Post Aruba NV. Number di telefon 5920804 pa nan haci e trabounan corporativo pa bo compania di bode y curir. Probecha di e servicio aki. Blossoms Restaurant tin su Blossoms Restaurant tin su menu. Sí, e menu pa e Christmas Hibachi Menu. E Hibachi Christmas Menu y tambe bo ta haya no solamente e Hibachi Christmas Menu, pero bo tin otro menu tambe di Blossoms. Dos menu nan tin pa bo. Chinese tambe Christmas menu y Hibachi Christmas menu na Blossoms pa abo Christmas dinner. 586 3388 ta e number di telefon y corda cu den temporada di november, luna di november, si bo ta local bo ta haya 20% di descuento como local. Un seis sinku ta e number di forenses. Kòrda bon, number di forenses ta un seis sinku pa nan dokumentá e aksidente ora ku bo dal bo vehíkulo riba kaya. Yama nan mesora. A to Z. Roof and Home Restoration. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi ke awasero aki tin bo loko loko, yama shete 41 48 dies. Nan ta e únikonan ku profeshonalnan ku eksperto den loke ta drechamentu di dak na Aruba. Yama nan shete kuater un kuater ocho dies. Anan sí ta stòp lèkmento i nan ta traha ku tur tipo di dak. A to Z. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, transportá un container di un lugá pa otro. Hasi uso di nos servisio, ruman. Tambe, kordando ariba Office Systems Aruba, dia seis di december e stul, e koló di e stul ta kla. I esei ta seis di december, bo sa ken ta bai sit on this? Wak e bon, wak e bon, wak e bon, a teki pa bo. Esei ta na e supermerkado di tur kos di ofisina na Aruba, Office Systems Aruba. Nagico! M'a bisa bo caba cu nan tin awor aki e Spin and Win. Probecha! CarQuest tambe ta warda bo y CarQuest ta keda na Piedra Plat cu tur loke bo mester pa service bo auto. Tambe taira, bateria, verf pa auto, tapijt, wiper, bombillo, delaste un cos pa bo auto, nos tine pa bo aya na CarQuest cu ta warda riba bo. Fast Ticketing Branch, 583 5353 ta e number di telefon. Si bo ke bai biaha den luna di december, anto bo no tin e placa pa cumpra bo ticket, bo ta bai cu 50 florin mes. Book bo ticket y bo ta sali cu bo ticket den bo man. Pero tres dia prome cu e biahe, bo ticket mester ta full paga. Ke men, bo book awo, di mes bo book un siman prome. A bo book awo, bo ta un diferencia masha grandi met den prijs pa loke ta ticket. P'esey Fast Ticket in Branch ta kla pa bo. Ecogas tin bo bòter di gas chikito. Ey, e bòter, bo sa e bòternan masha popular mes, no? Awel, Ecogas tin e. Pueblo ta contento cu e presencia di Ecogas. P'esey, bay Ecogas. Na Tanki Flip, pasa drive-thru, paga na bentana, nos mester sa ke bòter bashí, pone bòter yen pa bo. Tambe, bo ta San Nicolas, patras di e ex planta di refresco den Bennastraat, su tras, tambe tin un Ecogas pa San Nicolas. Paga na bentana, nos mester sa ke bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Kòrda ku na Kampion tin filet di pikuda, filet di pargo ta warda bo, mochi di pargo, mochi di dorau mahi-mahi, mochi di Brazil, mochi di mulato, piská kòrá di plato. Sako di kabes ku wan stek na prijs speshal pa bo prepara bo sopi. Bai Kampion buska di bo. Awe, bai, bai trempan. Te ku tres ora nan tei, si no mañana mainta shetu di mei. Pascal, algo mas? Nan mi manda e sunchi prome ku mi kaba. Sunchi dushi pa e pueblo, ruman. Pasobra awe ta djaluna siman nobo. 25 di november shownan nos ta apenas habriendo e penultimo siman electoral. Esta siman ki ta keda, e weekend ki ta bin y despues chao pescao, chao bena eleccion. Ke men ta e un fin di siman mas keda y ken y como tal e e e ta caba. Ke men loke mi ke pidiu prome ku nos bai pa bo bai riba 24 ora dot com nos tin Pero bisa mi encuesta. link un tei. Como ta yega na dje Pascal? Pasobra tin hende bisa mi, ey pero mi ta e link pa bo vota. E ta suppose ta riba 24 Ah, ora. suppose. Pasobra nos a mand'é via sms tambe. I bo ta haña kinan bo ta subi riba 24 ora i. En berdad e no ta ei. Esei bo di sa? Si, mi ta mirando ei. Riba e site, pero e ora i. Aba riba Facebook mi no wak e. Awel, Tin un, tin, tin ta sali e si e flyer, pero mi no ta mira e. E link. E check ku Marco. Suppose si ta poni riba 24 ora tambe. Esaki ta sali. Anto, p'esei ta un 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 ad. Un promocion. Si, pero mester pone riba e site mes tambe. So, si, Ah, wel, e ta no un ta bia, ei. un bia ta sali. Si bo no bo catch e, i ora bo bo ta haña nada mas. Anto bo ta bai riba dje, bo ta haña un link 24 ora dot com slash encuesta. Anto einan bo ta bai, bo ta skibié, bo ta bo ta haña djesun partidonan i bo ta pasa bala bai. Meskos mi ta bisa bo, awe ta djaluna un siman i Algun dia promé ku elekshon, tambe awe ta eksaktamente un luna leu for di Pasko, 25 di novèmber pa 25 di desèmber. Ke men. Promé ku bai ku bai kantiki Pasko Paskel, bròder ki hasi aña, Ender hasi aña. No, mi ta bai kantiki Pasko. I, i. Awe Ender Rasmijn a cumpli un aña mas di bida, e ta, aha, e ta, e ta, e ta, e ta hunto cu Alá den nos master control, el a cumpli un aña mas di bida y ya caba e tri ta yega, pero nos ta wardando e catering, prome mainta nos a haña e tri di mainta, cu ta mane cos dushi, pero aki na binticuater or, ora si aña ta aros con pollo y pii galiña, ke men minimo, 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 y, y. Bo como di? No, di, ahí mi debo Di street. speed, el No, a mi hacía debo- na oktober. El a hacía na oktober, el a viaja, el a kiko, e ta bin, e otro siman. Con tal que nunca le llega. E tico check, pero e llega nunca. El haga nos que hambre. Mi llama mi amigo Clifton Wang pa prepara un box pa bos nan. Esei lo ta un bon idea. Ke men e ora nos haña treat di speed di oktober, ku ta bini meskos ku ora Ku bo ta wòrdu plaka di belasting. Beter laat dan nooit. E ta bin mane. Restitutie. Restitutie, e ta bin mane un sam. Ora menos bo ta sper'é, e ora ta hit bo. Pero ora mas bo mester dje, e n'tei. Ku dos or mas 39 minuut shona, esaki ta e e pagina ku bo ta haña ora bo hasi enkuesta. Pues pa ki rato bo bai, asina bo ta haña e pagina, e ta bisa bo nos djesun dia leu for di for di elekshon, anto pa kua partido lo bo vota. I bo ta haña e djesun partidonan den e orden manera ku e ta bai sali. Riba dia di elekshon. 12 or e ta kaba. I, Mañan 12 or di merdia ta kaba. Mañan 12 or di merdia. I tambe mi kere bisa bosnan ku e kaso di Flamingo ta andando tambe. E ta durando largo. I ta bai tin kastigonan pisá. Mi ta mi ta informashon ku fiskal lo bai pidi kastigonan basta pisá pa Otmar. Pidi! Ya, pidi un kos, e sentensia. Haña sentensia ta hues. Ta hues disidí, pero. Aparentemente e fiscal tin un requisitorio di 70 pagina. Ke men pa un bista. Dus su demanda, parece que e caso ta mi sa cuanto mil pagina. Masha masha un file masha grandi me, pero e requisitorio, e e demanda di dje ta papia di 70 pagina. Kaminda ta bay hustifica su peticion di castigo. Du demanda. Ta 70 pagina. Ke men pa tin un bista mas o menos ta papia di diferente asuntu di ku tin tin di haber ku gobernashon i komplase hende segun e fiskal i bueno awoki e ta bai presenta su demanda ta pa pa nos na nos nan ta bisa na ingles manage expectations awe fiskal ta bai su demanda i mi sa si ta bai keda kla pasobra ta hopi largo. I e siguiente dia, ki dia ta e siman ki mes kumita dos dia tin, e ora e abogado ta bai haña chèns pa defendé Otmar Oduber. I despues di esei atrobe e fiskal tin un chèns, i despues atrobe Otmar tin ultimo palabra, i hues despues ta bisa mi ta sera tratamentu di e kaso i e e lo pone un fecha ku e ta bai dikta sentensia ku normalmente Den pasado ta dos siman, awendia ta tres siman, pero tene kuenta ku meimei bo tin e dianan liber di Pasku, Aña Nobo, etsetera, ke men mi espektativa ta ku pa otro aña sometimes e den yanüari kisas kuminsamentu di febrüari nos lo por haña e sentensia di hues den e kaso di Flamingo. Tene kuenta tambe un otro asuntu ta ku promé ku e tratamentu di e kaso Otmar Oduber a entremá un kort geding, un kaso sumario, den kual e ta pidi hues pa Destruí su situashon, su situashon mes, ke men vernietig su dagvaarding, eliminá e kaso fo'i from the get go, no trata e kaso mes. Hues no a dikta un sentensia, el a pensa un dia, el a bin su mañan, el di boso kiko mi ta bai sigui ku e kaso, anto na final di tratamentu promé ku mi fiha sentensia lo mi neimei bo petishon. Ke men e ora Esei tambe ta un, mi tin ku bisa bo ku esei tambe ta meimei. Pero e fiskal mester bai konvensé e hues. Ku nan tin motibu, pero si nan bai pidi kastigo pisá, ta pasobra probablemente nan ta pensa ku nan tin pruebanan i motibu pa hustifik'é. Konvensé hues. Ke men si nan bin kuné, ya e ora di otro bòlgame. Ora e hues ta bisa no, mi ta sigui e kaso i mi ta bai dikta un sentensia riba tal fecha. Pero si hues haña ku ta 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 konan foi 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 shelu of foi Chupando aire nan dede. chupando nan dede nan ta bisa boso kiko spita ladron kla uh, Peter ta ladron ban ser'é anto bo no tin bin ku niun prueba e ora di hues ta bisa mi ta bai neimei bo petishon pero na e parti final ke men e kaso ta den un situashon awoki ku awe den oranan di atardi Maritza Maduro nos kolega eksperto di korte ta den sala di korte e tabata planea pa drenta den enfoke pero e kaso no a kaba ke men E ora i en por en por hala pa bin probablemente na final di e tratamentu ora ku fiskal hasi su demanda Maritza lo drenta i lo subi riba 24 ora den un transmishon bibo pa konta. Aruba kiko ta lokual ku a sosodé i kiko ta demanda. Ke men nos invitashon na bo ta klaba riba 24 ora, keda pendiente, paso asina ku tin notisia nos lo informá bo, paso manera bo sa nos ta e promé den notisia. I pa elekshon keda pendiente, nos revista Elekshon ta bai sali, e ta ya kaba, Ta na imprenta kaba. Imprenta kaba na Interprint, segun nos amigo Dario. Nan ta bezig ta preparando, mardugá nan lo kumsa print, mardugá. Ramoncito Cruz ta wardando kaba na postkantoor. Na postkantoor pa bai tur kas. Ke men keda pendiente i tambe nos invitá bo djawe kaba pa bo ta pendiente dia di elekshon seis di desèmber for di shete or di mainta nos ta ranka sali rumannan. Den un transmishon kompleto i ta bai sigui Te despues di elekshon. Ke men wak bo ta klabá di riba kanal 48 Diario TV ku den kolaborashon ku 24 ora solamente pa e dia di elekshon dia seis di desèmber. Ke marka ku dia seis di desèmber bo bo televishon ta na kanal 48. Mientras ku si bo tin ku move bo tin ku bo tin ku siguié via via bo telefon òf via computer Anto bo ta bai riba 24 ora dot com kaminda nos lo tin e kobertura riba nos pagina di Facebook òf nos pagina di YouTube dia seis di desèmber. Mientras tanto shownan, esaki ta algo bo tin ku tene kuenta kuné pasobra esaki ta loke E nos a elekshon haya. ki ta importante pa tene kuenta ku vários asuntu, esaki ta un ku ta biba hopi den komunidat. Pasa un felis tardi. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uzo di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No.